umur 27 tahun. Saya mengahwini seorang wanita yang bekerja di kantin syarikat kami, dan sebulan selepas perkawinan, pengerusi eksekutif memanggil saya dan bertanya, "Anak muda, adakah kamu benar-benar tahu siapa istri kamu? Selamat datang ke saluran pilihan hidup Anda. Saluran yang akan memberikan gema yang mendalam bagi kehidupan Anda." Saya ingat dengan jelas petang itu. Langit Kuala Lumpur berwarna kelabu dan awan gelap bergayutan berat, seolah-olah sedia menumpahkan hujan lebat pada bila-bila masa. Jam di dinding menunjukkan tepat pukul 4. Suasana di pejabat begitu sunyi sehingga bunyi papan kekunci ditaip dan dengungan pendingin hawa kedengaran sangat jelas. Nama saya Amirul Hisham. Di syarikat gergasi ini, saya hanyalah seorang pekerja biasa, atau lebih tepat lagi, seorang pekerja yang hampir tidak kelihatan. Umur 27 tahun, gaji cukup-cukup makan, menjalani hidup yang monoton seperti robot, berangkat pagi, pulang petang. Hidup saya mendatar seperti tasik tanpa riak, sehinggalah deringan telepon itu memecah kesunyian. Melihat nomor pemanggil di skrin, saya terkejut. Ia nomor dalaman dari pejabat pengerusi eksekutif. Jantung saya terasa bagai nak luruh. Apa urusannya seorang setiausaha pengerusi menelepon staf bawahan seperti saya? Saya menarik nafas dalam-dalam, menenangkan suara yang bergetar, lalu mengangkat gagang telepon. Dari seberang sana, kedengaran suara setiausaha yang dingin dan mekanikal. Mesejnya ringkas. Tan Sri Hashim ingin berjumpa saya di pejabat pribadinya sekarang juga. Tanpa penjelasan, tanpa alasan, hanya arahan dan gesaan. Saya meletakkan gagang telepon, diselubungi kebingungan yang mendalam. Pelbagai senario buruk melintas di kepala. Adakah saya membuat kesilapan dalam laporan bulan lalu? Atau syarikat sedang melakukan penstrukturan semula dan nama saya termasuk dalam senarai pemberhentian kerja? Saya bangkit dari kerusi, mengemaskan kemeja yang sedikit renyuk di bahagian kolar, menyisir rambut dengan jari, lalu melangkah keluar. Pandangan heran rakan-rakan sekerja tertumpu pada saya. Ada yang memandang dengan simpati, ada pula yang acuh tak acuh. Semasa masuk ke dalam lift dan melihat angka-angka tingkat yang semakin tinggi, saya merasa seperti dibawa ke tiang gantungan. Tangan saya sejuk dan tapak tangan saya basah oleh peluh. Ruang kerja Tan Sri Hashim luar biasa luas dan mewah, lantainya dilapisi permaidani tebal berwarna merah marun. Perabot dari kayu jati berukir berkilauan dan aroma terapi cendana yang samar-samar mencipta suasana yang berwibawa. Tan Sri Hashim duduk bersandar di kerusi kulitnya di sebalik meja kerja yang besar. Sebaik sahaja saya masuk, matanya yang tajam di sebalik cermin mata bacanya seolah-olah menembusi diri saya. Tan Sri Hashim adalah orang kepercayaan Allahyarham pengasas syarikat ini. Mereka membina syarikat ini dari kosong. Beliau terkenal tegas dan sangat mahir dalam menilai orang. Saya coba menahan suara saya daripada pecah ketika saya menunduk dan memberi salam. "Tan Sri panggil saya?" Tan Sri Hashim tidak terus menjawab. Beliau melepaskan cermin matanya, meletakkannya di atas meja, lalu menunjuk ke kerusi di hadapannya sebagai isyarat agar saya duduk. Gerakannya perlahan dan tenang, namun memancarkan tekanan yang tidak kelihatan yang membuat saya semakin gemetar. Saya duduk dengan berhati-hati di hujung kerusi. Kedua-dua tangan saya letakkan kemas di atas lutut. Punggung saya tegak lurus seperti murid yang dipanggil guru untuk dimarahi. Tan Sri Hashim bangkit dan berjalan menuju ke kabinet teh di sudut bilik. Beliau sendiri yang menuangkan teh panas ke dalam cawan, menyebarkan aroma melati yang wangi, sedikit menghangatkan udara yang sejuk dari pendingin hawa. Beliau meletakkan secawan teh di depan saya, lalu menuang satu lagi untuk dirinya. Saya sangat terkejut dengan tindakannya. Seorang pengerusi eksekutif menuangkan teh untuk staf bawahan. "Minumlah. Ini teh herba premium dari Cameron Highlands. Biar perut kamu sedikit hangat," suaranya rendah dan mesra, berbeza daripada imejnya yang berwibawa. Saya mengangkat cawan teh. Kehangatan yang merambat melalui porselin nipis itu sedikit menenangkan tangan saya yang menggeletar. Seteguk teh terasa sedikit pahit di hujung lidah, namun meninggalkan rasa manis di kerongkong. "Amirul, sudah berapa lama kamu kerja di sini?" tanya Tan Sri Hashim tiba-tiba. Saya tergesa-gesa meletakkan cawan dan menjawab, "Sudah 3 tahun 2 bulan, Tan Sri." Tan Sri Hashim mengangguk, pandangannya seolah-olah mengimba setiap ekspresi di wajah dan setiap gerak-geri tubuh saya. Pandangan itu bukan pengawasan yang berniat jahat, melainkan lebih seperti seorang bapa yang sedang menilai calon menantunya. Tegas namun penuh pertimbangan.
3 tahun bukan waktu yang singkat, juga tidak terlalu lama. Saya sudah lihat semua rekod perkhidmatan kamu. Orangnya baik dan rajin, kemampuan kamu memang belum terlalu menonjol, tapi kamu sangat jujur. Saya menghargai kejujuran kamu itu. Pujian dari Tan Sri Hashim membuat saya sedikit lega. Sekurang-kurangnya, nampaknya saya tidak akan dipecat karena tidak cekap. Namun, gerak hati saya mengatakan pertemuan ini bukan sekadar untuk memuji seorang pekerja. Terima kasih atas pujian Tan Sri. Saya sentiasa berusaha melakukan tanggung jawab saya dengan sebaik-baiknya. Tan Sri Hashim menghela nafas panjang. Helaan nafas itu seolah-olah mengandungi banyak beban pikiran. Beliau bangkit dan berjalan ke arah tingkap kaca yang besar, memandang lalu lintas Kuala Lumpur yang padat di mana kereta-kereta kelihatan seperti semut. Kamu kata kamu baru berkahwin sebulan yang lalu, kan? Tanyanya tanpa menoleh. Betul, Tan Sri. Saya dan istri saya bernikah bulan lalu. Mendengar kata istri, perasaan hangat menjalar di hati saya. Aisyah, istriku yang bijaksana dan lembut yang telah membawa cahaya ke dalam hidupku yang membosankan. Namun, perasaan cemas segera menyusul. Mengapa Tan Sri Hashim berminat dengan kehidupan pribadi saya? Adakah karena saya mengahwini seorang wanita yang usianya jauh lebih tua dan bekerja di kantin syarikat? Adakah berita itu sampai ke telinganya dan dianggap mencemarkan imej syarikat? Tan Sri Hashim berpaling dan mendekati saya. Beliau menatap lurus ke mata saya, sebuah tatapan tajam yang seolah-olah mampu membaca isi hati. Udara di dalam bilik itu terasa semakin berat. Beliau menongkatkan kedua-dua tangannya di atas meja dan mencondongkan tubuhnya ke arah saya. Suaranya menjadi lebih serius dan tegas dari sebelumnya. Amirul, saya ada satu soalan, dan saya mahu kamu menjawabnya dengan jujur. Adakah kamu benar-benar tahu siapa istri kamu? Soalan Tan Sri Hashim bagai siraman air sejuk di musim kemarau. Saya tergamam, tidak mengerti maksudnya. Siapa istri saya? Dia adalah Siti Aisyah, wanita yang paling saya cintai di dunia. Istri bijaksana yang setiap malam menyediakan makan malam hangat untuk saya. Mungkinkah dia punya identiti lain yang tidak saya ketahui? Sambil mencari kata-kata untuk mengungkapkan kebingungan, saya tergagap. Maaf, Tan Sri. Saya tidak paham maksud Tan Sri. Istri saya Aisyah. Dia bekerja di kantin syarikat kita. Kami berkahwin karena cinta. Dan semasa menguruskan surat nikah, saya juga sudah menyerahkan semua butiran pribadinya. Tan Sri Hashim menggelengkan kepala. Senyuman tipis di bibirnya tampak misteri dan pahit. Beliau kembali ke mejanya, mengambil sebuah file tebal dan melemparkannya ke hadapan saya. Bunyi file yang menghentam meja kayu membuat saya terlonjak kaget. Buka dan lihat sendiri siapa sebenarnya wanita yang tidur di sampingmu setiap malam. Dengan tangan yang menggeletar, saya mengambil file itu. Sampulnya berwarna biru tua tanpa sebarang tajuk. Saya menarik nafas dalam-dalam lalu membuka halaman pertama. Perkara pertama yang saya lihat adalah sekeping gambar paspor hitam putih. Wanita muda di dalam gambar itu cantik dengan raut wajah yang tajam, mengenakan sut perniagaan yang mewah. Pandangannya memancarkan keyakinan diri dan wibawa. Walaupun gaya rambut dan pakaiannya sangat berbeza daripada penampilan sederhananya sehari-hari, saya terus mengenalinya sebagai istri saya, Aisyah. Namun, yang membuat nafas saya terhenti adalah tulisan di bawah gambar itu, Siti Aisyah binti Sulaiman, Naib Presiden Eksekutif, Kumpulan Perkasa Holdings, Kumpulan Perkasa. Nama yang sangat saya kenali. Bukankah itu salah satu konglomerat multinasional terbesar di Malaysia yang merangkumi hartanah, rangkaian runcit, dan kilang pembuatan? Aset mereka mencecah berbilion ringgit dan menjadi impian bagi setiap ahli perniagaan. Saya membuka halaman berikutnya. Kumpulan keratan artikel dari majalah ekonomi terkemuka, salinan surat pelantikan, dan gambar-gambar Aisyah sedang memotong reben di proyek-proyek besar bersama pegawai tinggi kerajaan. Semuanya membuktikan satu fakta yang tidak dapat dinafikan. Istri saya yang setiap hari menghidangkan makanan di kantin dengan upah beberapa ribu sebulan pernah menjadi seorang tokoh gergasi yang disegani dalam dunia perniagaan. Kepala saya pening dan telinga saya berdesing. Saya tidak dapat mempercayai mata saya. Lawak jenaka jenis apa ini? Atau aku sedang bermimpi? Saya menatap Tan Sri Hashim, berharap dia akan mengatakan semua ini adalah satu kesilapan. Namun, pandangannya yang tegas dan serius meragut harapan terakhir saya. Sekarang kamu sudah tahu, Amirul. Istrimu bukan pekerja kantin miskin.
Dia adalah anak perempuan tunggal Allahyarham Tan Sri Sulaiman, pengasas kumpulan perkasa, dan pada masa ini memiliki aset bernilai hampir 2 bilion ringgit. 2 bilion ringgit. Angka itu bergema di kepala saya seperti loceng kematian bagi hidupku yang tenang. Tangan saya lemah dan file itu terjatuh. Kertas-kertas di dalamnya berselerakan di lantai. Di luar tingkap, hujan lebat akhirnya turun. Petir menyambar membelah langit, berdentum dahsyat seperti badai yang bergelora di dalam hati saya. Ingatan membawa saya kembali ke setahun yang lalu, ke hari yang menentukan ketika takdir mempertemukan saya dengan Aisyah. Pada waktu itu, saya masih seorang bujang biasa yang bertahan hidup dari hari ke hari dengan makanan murah dan bimbangkan bil-bil bulanan. Semasa waktu makan tengah hari, kantin syarikat selalu seperti medan perang. Bunyi pinggan berlaga, gelak tawa dan perbualan orang ramai. Dengungan kipas angin yang seolah-olah berusaha mengusir bahang Kuala Lumpur. Bau makanan, peluh, dan pencuci lantai murah bercampur menjadi aroma khas kantin. Sambil memegang dulang keluli tahan karat, saya menahan perut yang berkeroncong dan menunggu dengan sabar di barisan yang panjang. Menu hari itu adalah nasi lemak dengan ayam goreng, makanan kegemaran saya. Namun, melihat periuk besar di hadapan, yang tinggal hanyalah beberapa ketul ayam dan sambal yang sudah kering. Petugas-petugas penyaji makanan dengan wajah letih dan masa mencedok makanan secara mekanikal. Mereka menghentak senduk lauk ke dulang tanpa memandang wajah pelanggan. Apabila giliran saya tiba, ada wajah baru di belakang kaunter sajian. Seorang wanita separuh baya, mungkin berusia dalam lingkungan 40 kotaan. Dengan perawakan langsing, dia mengenakan pakaian seragam dapur yang kemas dan penutup kepala. Itulah kali pertama saya bertemu Aisyah. Dia mengangkat kepala dan menatap saya. Matanya jernih dan bening dengan kedutan halus di sudut matanya yang menandakan jejak waktu. Namun, anehnya, ia memancarkan aura yang sangat ramah. Dia tersenyum, sebuah senyuman lembut yang terasa seperti angin sejuk di tengah-tengah panasnya kantin. "Adik nak nasi lemak ayam, kan?" tanyanya dengan suara lembut dan ramah. "Ya, Puan. Sambal lebih sikit." "Terima kasih," jawab saya secara refleks tanpa banyak berharap. Namun, dia tidak tergesa-gesa seperti yang lain. Dengan senduk, dia mencedok nasi dari bahagian bawah periuk dengan berhati-hati, memberikan saya bahagian yang masih panas dan beruap. Dia memilih seketul ayam goreng yang besar dan rangup. Saya terkejut melihat pinggan saya kini penuh dengan hidangan yang menyelerakan. Dia meletakkan pinggan itu dengan cermat di atas dulang saya. Ketika itu, tangannya sedikit menyentuh tangan saya. Tangannya kasar dan berbelulang, tetapi sangat hangat. "Makan banyak-banyak, ya. Biar semangat kerja. Masih muda, kenapa kurus sangat?" katanya dengan pandangan tulus penuh keprihatinan. Itu bukan sekadar basa-basi. Untuk seketika, saya terdiam. Sudah berapa lama tiada orang yang peduli sama ada saya makan dengan baik? Ibu bapak saya tinggal jauh di kampung dan saya berjuang sendirian di kota asing ini. Makan hanyalah sarana untuk mengisi perut. Menikmati makanan enak atau mendapat perhatian daripada seseorang adalah hal yang tidak pernah saya impikan. Perhatian sederhana dari wanita asing itu membuat hidung saya terasa pedih. "Ya, Puan. Terima kasih banyak," jawab saya dengan suara perlahan. Sambil membawa dulang ke meja, hati saya masih terasa hangat. Saya duduk di sudut dan sambil makan, saya melirik ke arah kaunter sajian. Dia masih di sana, dengan sabar melayani orang ramai. Walaupun barisan panjang dan beberapa rungutan daripada rekan kerja yang cerewet, dia sentiasa tersenyum dan melayan dengan kesabaran yang luar biasa. Saya memerhatikan ketika dia membersihkan kaunter sajian setelah semua orang selesai makan. Dia tidak pernah melakukannya secara sambil lewa. Dia membersihkan setiap noda minyak dengan teliti, menyusun bekas sambal dan tempat sudu dengan kemas. Sikap kerjanya menunjukkan ketelitian, keseriusan, dan sesuatu yang berbeza daripada pekerja lain yang pernah saya temui. Ia seperti kebanggaan terhadap pekerjaannya. Sikap bahwa sekecil apapun pekerjaan itu, ia harus dilakukan dengan sempurna dan sepenuh hati. Nasi lemak hari itu terasa luar biasa lazat. Pedasnya sambal, rangupnya ayam, dan nasi yang kaya rasa membangkitkan semua deria saya. Tapi mungkin perencah yang paling istimewa adalah senyuman dan pandangan hangat dari Puan Aisyah. Petang itu, semasa waktu pulang, hujan lebat tiba-tiba turun. Orang ramai bergegas mengenakan baju hujan dan meninggalkan pejabat. Saya menunggu hujan reda di lobi.
Ketika itulah saya melihat Puan Aisyah sedang bersusah payah dengan basikal tuanya di tempat letak kereta. Rantainya tercabut, tanpa mempedulikan bajunya yang akan kotor, dia berjongkok dan berusaha memasang kembali rantai yang hitam dan berminyak itu dengan tangan kosong. Tanpa ragu-ragu, saya berlari menembusi hujan. "Puan Aisyah, biar saya bantu." Dia mengangkat kepala, mengenali pemuda yang ditemuinya siang tadi, dan tersenyum ramah bercampur rasa serba salah. "Aduh, Dik, maaf menyusahkan. Basikal Nidah tua, selalu sangat buat hal. Hati-hati, nanti kemeja putih tuh kena minyak hitam." Saya kata tidak apa-apa, lalu berjongkok dan membaiki basikalnya. Tidak mengambil masa yang lama. Saya bangkit, mengambil tisu dari poket untuk membersihkan tangan dan memberikan sehelai kepadanya. "Sudah siap, Puan. Nih, bersihkan tangan." "Terima kasih banyak, ya." "Nama siapa, Dik?" tanyanya sambil menatap saya dengan penuh rasa terima kasih. "Amirul Hisham, Puan." "Saya di bahagian perancangan, tingkat 5. Dia mengangguk seolah-olah berusaha mengingati nama itu. "Saya Aisyah, senang berjumpa dengan awak, encik Amirul." "Hujan lebat nih. Cepat masuk semula, nanti awak demam." Melihat susuknya yang menjauh, mengayuh basikal tua dengan goyah di tengah hujan, saya diliputi perasaan yang sukar dijelaskan. Rasa kasihan, ingin tahu, dan sedikit debaran. Bagaimana orang sebaik dan sehangat dia harus hidup begitu sukar pada usianya? Di sebalik matanya yang kelihatan sedih itu, pasti ada cerita panjang yang tersembunyi. Nasi lemak hari itu dan hujan lebat di Kuala Lumpur telah menumbuhkan benih cinta yang tidak pernah saya bayangkan. Benih cinta yang akan mengubah seluruh hidup saya. Selepas membantu membaiki basikal Puan Aisyah, malam itu, saya sengaja tinggal sedikit lebih lama di pejabat. Bukan karena banyak kerja, tetapi karena saya ingin menunggunya pulang. Pada mulanya, kami hanya saling bertegur sapa. Lama-kelamaan, saya memberanikan diri untuk mengajaknya minum teh. Bukan di kafe mewah atau kedai franchise mahal yang digemari anak muda. Tempat temu janji kami adalah sebuah warung kopi sederhana di sudut jalan dekat pejabat, di bawah naungan pokok tua yang rimbun, kerusi dan meja plastik yang usang, bunyi bising kendaraan, dan debu jalanan. Semua itu menjadi latar belakang cerita kami. Saya memesan kopi o ais sementara dia memesan teh o panas. Sambil duduk di sana memandangi orang-orang yang lalu lalang, kami mula bercerita tentang hidup masing-masing. Saya bercerita tentang keluarga saya yang sederhana di desa, tentang sukarnya mencari nafkah, dan tentang impian saya untuk bisa bertahan di kota ini. Dia mendengarkan cerita saya dengan saksama, sesekali mengangguk tanda simpati dan terkadang memberikan kata-kata penyemangat yang lembut namun mendalam. Dia tidak pernah mengeluh tentang keadaannya. Dia hanya berkata bahwa dia hidup sendiri dan tidak punya anak. Hidupnya berat tapi tenang. Namun yang paling mengejutkan saya bukanlah kebaikannya, melainkan kecerdasan yang tersembunyi di balik penampilannya yang sederhana. Suatu kali saya mengeluh bahwa harga daging lembu naik yang membuat harga makanan di kedai makan campur ikut naik sehingga gaji saya yang sudah kecil semakin terasa menipis. Saya hanya menyalahkan keserakahan para peniaga di pasar. Puan Aisyah tersenyum ringan, menghirup tehnya, lalu berkata dengan tenang, "Belum tentu salah peniaganya saja, Amirul. Beberapa waktu lalu kan ada wabak penyakit kuku dan mulut, jadi bekalan daging berkurang drastik. Belum lagi kos makanan ternakan dipengaruhi harga kacang soya import, dan karena ada sengketa dagang, harga kacang soya antara bangsa sedang naik. Rantai bekalannya terganggu, kos logistik juga naik. Semua itu tercermin pada harga jualan. Peniaga runcit itu kan di hujung rantai, mereka juga yang menanggung bebannya." Saya menatapnya dengan mulut ternganga. Bukan karena istilah seperti rantai bekalan atau kos logistik asing bagi saya sebagai staf perancangan. Tapi karena kata-kata itu keluar dari mulut seorang makcik kantin, dia berbicara dengan lancar, logik, dan jelas tanpa berbelit-belit. Ini bukan keluhan suri rumah, melainkan cara berpikir seorang penganalisis pasaran. "Macam mana Puan boleh tahu tentang pasaran sedalam itu?" tanya saya tergagap, tidak dapat menyembunyikan kekaguman saya. Puan Aisyah tampak sedikit terkejut. Dia menunduk, memainkan cawan di tangannya. "Oh, kalau kerja di dapur kan sering dengar radio. Kadang-kadang juga pinjam surat kabar dari pengawal keselamatan biar tak ditipu peniaga masa belanja. Jadi, tahu sikit-sikit lah."
Dia coba mengelak, tapi dari matanya yang menghindari pandangan saya merasakan ada sesuatu yang tidak biasa. Namun, pada masa itu, rasa hormat dan cinta saya kepadanya sedang tumbuh. Jadi, saya mengabaikan semua kecurigaan. Saya hanya berpikir bahwa dia adalah wanita yang sangat istimewa. Bukan hanya berhati hangat, tapi juga menyembunyikan kecerdasan mendalam dan jiwa yang kaya di balik kesederhanaannya. Petang-petang seperti itu terus berlanjutan. Kami membincangkan segala hal dari sastera, musik hingga falsafah hidup. Saya jadi tahu bahwa Puan Aisyah sangat menyukai lagu-lagu Melayu klasik. Suatu kali dari pembesar suara usang di kedai kopi terdengar lagu lama. Dia ikut bersenandung dengan suara lirih, suaranya rendah dan sedih. Seolah setiap bait lagu itu menumpahkan semua kisah hidupnya. Ketika itu, melihatnya, saya merasakan jantung saya berdebar kencang. Saya tidak lagi memikirkan perbedaan usia 15 tahun di antara kami. Fakta bahwa dia seorang pekerja kantin dan saya seorang staf pejabat juga tidak lagi penting. Di hadapan saya hanyalah seorang wanita kesepian yang memerlukan perhatian dan satu-satunya orang di kota besar ini yang mengerti dan berempati dengan jiwa saya. "Amirul, saya boleh tanya jujur?" katanya tiba-tiba dengan suara serius. "Awak masih muda, berpendidikan, dan masa depan awak cerah. Kenapa awak mahu duduk-duduk dan berbual dengan janda tua seperti saya? Nanti kalau dilihat kawan-kawan awak boleh diejek. Apa awak tidak takut?" Saya menatap matanya lurus dan berkata dengan tegas, "Saya tidak peduli apa kata orang, Puan Aisyah. Saya hanya merasa selesa dan menjadi diri sendiri semasa bersama Puan, ejekan itu urusan mereka. Kebahagiaan itu urusan saya. Bagi saya, Puan bukan janda tua. Puan adalah wanita paling hebat yang pernah saya temui." Puan Aisyah menatap saya. Matanya berkaca-kaca. Dia tergesa-gesa memalingkan wajah, menyeka air mata yang hampir jatuh. Saya tahu tembok pertahanan di hatinya perlahan-lahan runtuh. Dan saya juga tahu saya telah jatuh cinta pada wanita ini. Caranya menyibak rambut saat angin bertiup, nada bicaranya yang tenang saat menganalisis ekonomi, bahkan tangannya yang berbelulang karena kerja keras. Saya mencintai semuanya. Cinta kami bersemi dengan sederhana. Di sebuah kedai kopi usang di tengah kota yang bising, ditemani secawan teh panas. Musim hujan di Kuala Lumpur tahun itu terasa sangat panjang. Hujan lebat yang tidak terduga seringkali datang dan pergi, meninggalkan udara yang lembab dan sejuk. Hari itu, basikal Puan Aisyah rosak lagi dan harus masuk bengkel. Jadi, selepas pulang kerja, saya berinisiatif menghantarnya pulang. Rumah Puan Aisyah berada di sebuah lorong sempit yang berliku di kawasan Ceras, tempat ramai pekerja berpendapatan rendah tinggal. Bilik sewanya di atas bumbung hanyalah sebuah ruangan kecil berukuran sekitar 15 meter persegi. Tangga menuju ke bumbung sempit dan gelap dengan bau kulapuk yang lembab menusuk hidung. Di depan pintu bilik, Puan Aisyah ragu-ragu sejenak sebelum mempelawa saya masuk untuk minum teh. Ruangannya kecil tapi sangat kemas. Hanya ada sebuah tilam lipat di sudut, sebuah meja kecil yang berfungsi sebagai meja makan sekaligus meja teh, dan sebuah rak buku tua yang penuh dengan buku-buku yang sudah menguning. Saya melirik tajuk-tajuk buku di rak itu, Asas Ekonomi Makro, Pengurusan Sumber Manusia, Seni Mempengaruhi Orang Lain, serta novel-novel sastra klasik terjemahan. Sekali lagi, jurang antara persekitaran hidupnya dan koleksi bukunya membuat saya hairan, tapi saya tidak berani bertanya. "Duduklah, Amirul. Saya buatkan teh limau panas, habis kena hujan, senang masuk angin," katanya sambil sibuk merebus air. Melihat susuknya yang kurus, timbul rasa simpati yang tidak terbatas di hati saya, bersamaan dengan hasrat yang kuat untuk melindunginya. Saya tidak ingin lagi dia tinggal sendirian di bilik sempit ini. Saya ingin dapat melihatnya setiap kali pulang kerja, makan masakannya, dan berkongsi suka duka hidup bersamanya. Saya bangkit dan mendekatinya. Ketika dia berpaling membawa teh limau, saya berdiri tepat di hadapannya, menghalang jalannya. "Puan Aisyah," panggil saya dengan suara bergetar. Dia terkejut dan hampir menjatuhkan cawan. "Kenapa? Amirul, perlukan sesuatu?" Saya mengumpulkan semua keberanian yang telah saya kumpulkan selama beberapa bulan terakhir dan menarik nafas dalam-dalam. Saya menatap matanya yang membulat karena terkejut. "Puan Aisyah, ada sesuatu yang ingin saya sampaikan." Puan Aisyah sepertinya menangkap sesuatu dari pandangan saya. Dia mundur selangkah,
meletakkan cawan di atas meja dan memegang hujung meja dengan erat seolah-olah berusaha menenangkan diri. Katakan saja, Amirul, saya akan dengar. Mungkin apa yang akan saya katakan ini terdengar tiba-tiba dan mungkin Puan akan menganggap saya kebudak-budakan, tapi saya sudah memikirkannya sejak lama. Saya bukan budak kecil lagi, saya tahu pasti apa yang saya rasakan. Saya melangkah lebih dekat dan memegang tangannya yang sejuk dan menggeletar. Saya cintakan Puan, Puan Aisyah. Sejak nasi lemak pada hari pertama kita bertemu, teh o yang kita minum bersama, semua cerita yang Puan sampaikan. Saya mencintai semuanya, perbezaan usia, masa lalu, atau keadaan Puan sekarang, saya tidak peduli. Saya hanya ingin berada di sisi Puan dan menjaga Puan seumur hidup saya. Sudikah Puan menjadi kekasih saya? Waktu seakan berhenti di ruangan kecil itu, hanya suara hujan yang mengetuk atap zinc dan detak jantung saya yang berdebar kencang yang terdengar. Puan Aisyah menatap saya. Ekspresinya berubah dari terkejut menjadi sakit. Dia coba melepaskan tangannya, tapi saya memegangnya erat. Amirul, kamu sudah gila? Kamu sedar tak apa yang kamu katakan? Saya 15 tahun lebih tua darimu. Saya janda miskin yang tidak punya apa-apa. Kamu masih muda, berpendidikan, dan masa depanmu cerah. Apa kata orang tuamu nanti? Apa kata orang-orang di luar sana? Dunia kita berbeza, dunia apapun saya tidak peduli, teriak saya tegas. Dunia saya adalah Puan, usia hanya angka, saya mencintai jiwa Puan. Mencintai Puan sebagai seorang insan. Saya tidak perlukan wanita muda dan cantik, tapi manja dan egois. Saya perlukan orang seperti Puan yang mengerti saya, yang peduli pada saya. Tolong jangan tolak saya. Beri kita kesempatan. Puan Aisyah menangis. Air mata mengalir di pipinya yang tirus. Dia tidak lagi melawan. Dia membiarkan tangannya berada dalam genggaman saya. Bahunya bergoncang karena isak tangis. Amirul, kamu bodoh sekali. Saya tidak layak untukmu. Masa lalu saya terlalu rumit. Kalau kamu tahu, kamu pasti akan menyesal. Saya tidak perlu tahu masa lalu. Saya hanya perlu tahu masa kini dan masa depan. Apapun masa lalumu, akan saya terima. Jika itu masa lalu yang menyedihkan, saya akan menghiburmu. Jika itu masa lalu yang bahagia, kita akan menjaganya bersama. Saya janji saya tidak akan membiarkanmu hidup susah lagi. Saya memeluknya erat. Puan Aisyah menangis teresak-esak di pelukan saya. Tangisannya seolah-olah melepaskan semua kesedihan dan kepedihan yang telah lama dipendamnya. Dia membenamkan wajahnya di bahu saya. Air matanya membasahi kemeja saya. Di pelukan saya, dia tampak begitu kecil dan rapuh. Malam itu, hujan turun sangat lebat. Namun di dalam bilik sewa kecil itu, api cinta yang hangat dan kuat mulai menyala. Puan Aisyah tidak terus bersetuju. Dia kata dia perlukan masa untuk berpikir, tapi saya tahu hatinya sudah goyah. Dan saya, Amirul Hisham yang berusia 27 tahun, siap menghadapi badai apapun di dunia ini untuk melindungi cinta saya. Walaupun saya tidak tahu bahwa badai yang menanti kami ribuan kali lebih besar daripada yang pernah saya bayangkan. Selepas malam yang menentukan itu, hubungan saya dan Aisyah memasuki babak baru. Dia tidak lagi menghindari saya, tetapi sorot matanya masih menyiratkan kegelisahan. 3 bulan berikutnya adalah hari-hari paling bahagia dan normal dalam hidup saya. Kami memasak bersama, berjalan-jalan di taman pada hujung minggu, dan merajut masa depan yang masih samar bentuknya. Memasuki bulan keempat, saya memutuskan untuk melamar Aisyah. Mungkin ada yang bilang terlalu terburu-buru, tetapi bagi saya waktu bukanlah ukuran kedalaman perasaan. Saya ingin bertanggung jawab penuh atas dirinya dan saya ingin melihat wajahnya menjadi yang pertama kali saya lihat saat membuka mata setiap pagi. Saya tidak punya uang untuk membeli cincin berlian atau menyiapkan acara mewah. Pada hari ulang tahun Aisyah, saya menyiapkan kejutan kecil, sejambak mawar merah kesukaannya, dan sebentuk cincin perak sederhana yang saya beli dari uang hasil kerja lebih masa. Malam itu, saya menjemput Aisyah pulang kerja dan membawanya ke bilik sewanya. Saya sudah meminta izin pada tuan rumah untuk meminjam kunci dan menghias biliknya. Sebaik sahaja masuk, Aisyah terkejut. Di atas lantai yang usang, lilin-lilin membentuk hati dan menyala hangat. Aroma mawar dan lilin yang lembut bercampur mencipta suasana romantis. Aisyah berpaling menatap saya. Matanya membesar dan dia menutup mulutnya dengan tangan, terharu. Amirul,
Ini semua apa? Saya menghampirinya, melutut dengan satu kaki, dan membuka kotak baldu kecil berisi cincin perak. Aisyah, saya bukan orang kaya atau orang hebat, tapi saya punya hati yang tulus, dan kedua-dua tangan ini. Dengan kedua-dua tangan ini, saya akan bekerja seumur hidup untuk awak, melindungi awak, dan menjaga awak. Sudikah awak menikah dengan saya? Aisyah menangis. Kali ini bukan air mata kesedihan seperti sebelumnya, melainkan air mata kebahagiaan. Dia tidak dapat berkata-kata, hanya terus menganggukkan kepala. Dengan tangan yang menggeletar, saya menyarungkan cincin itu di jarinya yang kurus. Cincin itu pas sekali, seolah-olah dibuat khas untuknya. Sudah, bangun, jangan melutut lagi, kata Aisyah sambil membantu saya berdiri lalu memeluk saya erat. Dia berbisik di telinga saya dengan suara yang hangat dan penuh keyakinan. Dasar budak bodoh. Saya tidak perlukan benda-benda hebat, saya hanya perlukan hati awak. Janji pada saya, apapun yang terjadi nanti, sekeras manapun hidup kita, awak tidak akan pernah menipu saya. Hanya itu yang saya minta. Saya memeluknya lebih erat, menghirup aroma syampu yang lembut dari rambutnya. Saya bersumpah, jika saya menipu awak, saya tidak akan pernah dapat dimaafkan seumur hidup. Perkawinan kami diadakan sebulan kemudian. Sederhana dan hangat seperti kami berdua. Tidak ada restoran mewah, tidak ada tetamu jemputan yang ramai. Majelis perkawinan kami diadakan di sebuah restoran masakan Melayu dekat pejabat, tempat yang menyajikan nasi campur kesukaan Aisyah. Tetamu kami hanya sekitar 20 orang, terdiri daripada beberapa teman rapat saya di pejabat dan beberapa rakan kerja Aisyah di dapur. Saya mengenakan kemeja batik terbaik yang saya miliki, yang saya beli 3 tahun lalu untuk temu duga kerja. Aisyah mengenakan kebaya putih sederhana tanpa hiasan yang berlebihan. Rambutnya disanggul rapi dengan setangkai anggerik putih. Walaupun tanpa solekan tebal, di mata saya, dia adalah pengantin tercantik di dunia. Majelis dipenuhi gelak tawa dan ucapan selamat yang tulus. Orang-orang berseloroh dan mengusik kami sebagai pasangan yang tidak sepadan tapi anehnya serasi. Amirul, kau memang bertuah dapat istri sebaik dan sebijaksana Kak Aisyah. Awas kalau kau sakiti dia, berdepan dengan kitorang, usik Kamal, sahabat karib saya. Sambil menepuk bahu saya tersenyum lebar, tidak melepaskan genggaman tangan Aisyah. Jangan risau, kalau aku sakiti istri aku akan kena karma. Aisyah tersenyum cerah dan bahagia. Dia berjalan dari meja ke meja, memastikan semua orang mendapat makanan dan menyapa satu persatu tetamu. Melihat caranya melayan teman-teman saya, rasa cinta dan hormat saya kepadanya semakin dalam. Dia bukan hanya istri saya, tetapi juga kakak, teman, dan pasangan hidup saya. Malam pertama kami sebagai pengantin di bilik sewa kecil itu, kami berbaring berdampingan mendengarkan suara malam kota yang tenang. Aisyah berbaring dengan kepala di lengan saya, jari-jarinya memainkan cincin di jarinya. Amirul, sekarang kita betul-betul sudah jadi suami istri. Saya tahu awak masih muda dan punya banyak impian. Saya ingin jadi sandaran yang kukuh agar awak boleh fokus bekerja. Saya mungkin tidak boleh banyak bantu awak dengan uang, tapi saya akan selalu tunggu awak dengan masakan sedap setiap hari. Saya mencium dahinya dengan lembut. Kehadiran awak di sisi saya sudah menjadi kekuatan terbesar saya. Kalau kita berusaha bersama, pasti hidup kita akan lebih baik. Saya percaya itu, dan saya benar-benar percaya. Saya percaya pada kekuatan cinta, pada kekuatan suami istri yang berjuang bersama dengan satu hati. Saya tidak pernah menyangka bahwa kebahagiaan sederhana dan sumpah setia itu akan segera menghadapi badai yang mengerikan, sebuah kebenaran besar yang akan mengguncang semua yang saya yakini. Kembali ke ruang kerja Tan Sri Hashim. Di luar, guru masih berdentum, tetapi telinga saya seakan pekak, hanya mendengar detak jantung saya yang menyakitkan. Saya berdiri termangu-mangu di tengah-tengah bilik. Kaki dan tangan saya lemah. Pandangan saya terpaku pada kertas-kertas yang berselerakan di lantai. Bayangan Aisyah dalam sut mewah dengan senyuman tajam dan berwibawa terus menghantui pikiran saya. Bagaimana mungkin wanita ramah yang setiap hari berpeluh di dapur, yang tangannya berbelulang kerana membasuh pinggan? Bagaimana mungkin dia adalah seorang naib presiden eksekutif sebuah konglomerat dengan aset berbilion-bilion? Jurang itu terlalu besar dan tidak nyata. Otak saya menolak untuk menerima kenyataan. Tan Sri Hashim mendekat, memungut kertas-kertas yang berselerakan,
merapikannya, dan meletakkannya kembali di atas meja. Dia menatap saya dengan sorot mata yang bercampur antara simpati dan ketegasan. Duduklah, Amirul. Aku tahu ini sukar dipercaya, tapi inilah kenyataannya. Inilah kebenaran yang disembunyikan istrimu, Siti Aisyah. Selama 5 tahun terakhir, saya terduduk lemah di kerusi seperti mayat hidup. Menatap Tan Sri Hashim, saya bertanya dengan suara parau, tolong jelaskan, Tan Sri. Kenapa? Kenapa dia menipu saya? Kenapa orang seperti dia harus bekerja di kantin? Apa saya sedang bermimpi? Tan Sri Hashim menggeleng, menghela nafas, lalu mula bercerita dengan suara rendah dan sedih, seolah-olah mengenang sebuah tragedi lama. Ini bukan mimpi. 5 tahun yang lalu, Aisyah adalah kebanggaan seluruh kumpulan perkasa. Cerdas, tegas, dan punya visi strategik yang cemerlang. Orang-orang menggelarnya Sri Kandi Besi. Di bawah kepemimpinannya, kumpulan perkasa tumbuh pesat dan mengambil alih banyak pesaing. Semua orang yakin dia adalah pewaris yang paling layak untuk empayar perniagaan ayahnya, Allahyarham Tan Sri Sulaiman. Saya menelan air liur. Kerongkong saya kering kontang. Sri Kandi Besi. Istriku yang setiap malam minta dicarikan uban sambil bermanja-manja, yang menangis saat menonton drama. Lalu kenapa? Kenapa jadi begini? Tanya saya dengan suara gemetar. Tan Sri Hashim menuangkan teh lagi ke cawan saya dan menolaknya perlahan ke arah saya. Ini cerita yang panjang dan menyakitkan. Tragedi ini bermula dari perkawinan pertamanya. Mantan suami Aisyah, Reza Hakimi, waktu itu adalah pengarah keuangan kumpulan. Dia seorang yang tamak dan licik. Dia memanfaatkan kepercayaan Aisyah dan ayahnya untuk menggelapkan dana syarikat dan menyelewengkan dana proyek, menyebabkan kerugian ratusan juta bagi kumpulan. Saya mengepalkan tangan. Reza Hakimi, nama yang asing. Tapi nama itu membangkitkan kemarahan yang tidak tertahankan dalam diri saya. Ketika Aisyah mengetahui hal itu, dia dihadapkan pada pilihan yang kejam, di satu sisi suaminya, di sisi lain keadilan dan nasib ribuan pekerjanya. Dan dia memilih keadilan. Aisyah sendiri yang mengumpulkan bukti dan melaporkan Reza ke lembaga pengarah dan polis. Saya terperangah. Isteriku. Wanita yang tampak begitu rapuh itu telah melakukan hal yang begitu berani sekaligus menyakitkan. Memenjarakan suaminya sendiri, orang yang pernah dicintainya, dengan tangannya sendiri. Siapa yang bisa memahami penderitaan itu? Tapi tragedi tidak berhenti di situ. Suara Tan Sri Hashim semakin rendah. Ayah Aisyah, Tan Sri Sulaiman, adalah orang yang menjunjung tinggi maruah keluarga di atas segalanya. Beliau menganggap tindakan putrinya telah membuka aib keluarga dan mencemarkan nama baik mereka. Beliau murka, memutuskan hubungan dengan putrinya, mencabut semua jawatan dan hak warisnya, lalu menghalaunya dari rumah tanpa sebarang bekalan. Mendengar itu, dada saya terasa sesak. Di balik senyuman tenang Aisyah, tersimpan masa lalu yang begitu bergelora dan luka yang begitu dalam. Dikhianati suami, dibuang oleh ayah kandung, kehilangan seluruh kerjaya dan keluarga dalam sekelip mata. Patutlah matanya selalu menyimpan kesedihan yang mendalam. Dia pergi, memutuskan semua hubungan dengan dunia perniagaan, ingin mengubur masa lalunya dan hidup sebagai orang biasa. Dan takdir membawanya menjadi pekerja kantin di syarikat kita, lalu bertemu denganmu. Tan Sri Hashim menatap saya. Sorot matanya melembut. Amirul, kamu adalah orang yang beruntung. Fakta bahwa Aisyah memilihmu berarti dia mempercayaimu dan ingin mencari ketenangan di sisimu. Tapi ironisnya, pokok ingin tenang tapi angin tak mahu berhenti. Saya mengangkat kepala dan menatap lurus ke arah Tan Sri Hashim. Apa maksud Tan Sri? Kenapa Tan Sri menceritakan semua ini pada saya sekarang? Tan Sri Hashim bangkit dan berjalan menuju peti besi di sudut bilik. Beliau memutar kombinasi dan mengeluarkan sebuah sampul surat putih yang dimeterai dengan lilin merah. Beliau meletakkan sampul itu di depan saya. Kerana pengasas kumpulan perkasa, Tan Sri Sulaiman, meninggal dunia 3 hari yang lalu, saya menunduk. Berita duka beliau menjadi duka bagi seluruh syarikat. Saya turut berduka cita, tapi apa hubungannya dengan istri saya? Tan Sri Hashim menatap saya dengan pandangan penuh makna. Sangat berhubungan. Kerana istrimu, Aisyah, adalah satu-satunya anak beliau, berita ini benar-benar seperti petir di siang bolong. Telinga saya berdesing. Saya tidak percaya dengan apa yang saya dengar.
Sebelum meninggal, beliau menyesal. Beliau menyadari kesalahannya di masa lalu. Jadi, beliau menulis wasiat baru. Ini adalah salinannya. Saya tidak berani menyentuh sampul itu, hanya menatapnya. Dalam wasiat itu, Tan Sri Sulaiman mewariskan seluruh 60% sahamnya di kumpulan perkasa kepada putri tunggalnya, Siti Aisyah binti Sulaiman. Nilainya saat ini sekitar 2 bilion ringgit. Tapi, ada satu syarat. Syarat apa, Tan Sri? Tanya saya, merasa jantung saya akan meletup. Tan Sri Hashim menatap dalam-dalam ke mata saya, lalu mengucapkan kata demi kata dengan penekanan. Syaratnya adalah Aisyah harus segera kembali menduduki posisi pengerusi eksekutif untuk memimpin kumpulan yang sedang krisis karena kekosongan kepemimpinan. Dan suaminya saat ini, yaitu kamu, Amirul Hisham, harus menjadi anggota lembaga pengarah dan penasihat khas pengerusi untuk secara rasmi memikul beban ini bersamanya. Jika Aisyah menolak, seluruh hartanya akan disumbangkan ke badan amal dan kumpulan perkasa akan terancam hancur dicabik-cabik oleh para pesaing. Saya dilanda kebingungan ekstrem. Saya, seorang staf bawahan, menjadi anggota lembaga pengarah sebuah konglomerat. Istri saya kembali menjadi pengerusi. Ini adalah cerita paling tidak masuk akal yang pernah saya dengar. Tapi saya tak boleh, teriak saya. Rasa takut menguasai pikiran saya. Saya hanya pekerja biasa. Apa yang saya tahu tentang pengurusan kumpulan? Apa yang saya tahu tentang dunia perniagaan yang kejam itu? Bagaimana mungkin saya boleh memegang tanggung jawab sebesar itu? Tan Sri Hashim meletakkan tangannya di bahu saya dan memegangnya. Dengan kuat. Kamu harus boleh, Amirul. Demi Aisyah. Dia memerlukanmu. Sendirian. Dia tidak akan bisa melawan serigala-serigala yang ingin memangsa kumpulan itu. Dia sudah terlalu banyak menderita. Sekarang saatnya kamu menepati janjimu. Jadilah sandarannya. Apa kamu mencintai istrimu? Pertanyaan Tan Sri Hashim menusuk jantung saya. Ya, saya mencintai Aisyah lebih dari nyawa saya sendiri. Saya bersumpah untuk menjaganya, melindunginya, tapi apakah terjun bersama ke mata badai seperti ini adalah sesuatu yang bisa saya tangani? Bawa file ini dan pulanglah. Bicaralah dengan istrimu. Waktu kalian tidak banyak. Esok peguam akan menemui kalian. Sambil memegang file, saya keluar dari pejabat pengerusi seperti orang yang berjalan dalam tidur. Hujan di luar sudah reda. Tapi di dalam hati saya, badai baru sahaja bermula. Duduk di atas motosikal kapcai saya tidak terus menghidupkan engine. Saya perlukan waktu sejenak untuk mengatur nafas, walaupun saya tahu itu mustahil saat ini. Di bawah cahaya samar tempat letak kereta bawah tanah, saya membuka kembali file itu. Saya ingin memastikan bahwa saya tidak salah lihat. Riwayat hidup Aisyah terpampang jelas. Siti Aisyah binti Sulaiman. Lahir, 1982. Pendidikan, Sarjana Pentadbiran Perniagaan, MBA, dari University Harvard, Amerika Syarikat. Lulus dengan predikat summa cum laude. Saya menarik nafas dingin. Harvard, university paling berprestis di dunia yang hanya saya lihat di film atau berita tentang orang jenius. Istriku yang sering tawar-menawar harga sayur agar lebih murah adalah seorang sarjana dari Harvard. Seketika, rasa rendah diri menghantam saya. Saya hanya lulusan universitas swasta biasa di sini. Bahasa Inggris saya tunggang langgang dan pengetahuan ekonomi saya hanya sebatas asas. Dibandingkan dengannya, saya hanyalah sebutir pasir di gurun yang luas. Saya beralih ke halaman berikutnya. Catatan prestasi pribadinya, umur 30, pengarah pemasaran, dalam setahun berhasil menaikkan jualan kumpulan perkasa sebanyak 200%. Umur 32, naib presiden eksekutif, perancangan strategik, berhasil memimpin rundingan pengambilalihan rangkaian pasar raya Sinar Mart, memperluas bahagian runcit kumpulan ke seluruh negara. Tahun 2014, terpilih sebagai salah satu daripada 50 wanita paling berpengaruh di Malaysia versi majalah perniagaan tempatan. Walaupun hanya tulisan kering, kata-kata itu melukiskan potret seorang tokoh besar. Saya membayangkan Aisyah di atas pentas kehormatan. Kilatan lampu kamera yang tidak terhitung jumlahnya, gemuruh tepuk tangan. Sementara dia berdiri dengan anggun dan percaya diri. Gambaran itu sangat kontras dengan wanita berpakaian sederhana yang menjahitkan baju saya yang koyak di bawah cahaya samar bilik sewa kami. Kenapa?
Kenapa dia mengubur semua kejayaan itu dan memilih hidup seperti ini? Apakah karena rasa sakit yang begitu besar membuatnya muak dengan segalanya, atau dia sedang lari dari sesuatu? Dan yang lebih penting, selama bersama saya yang tidak punya apa-apa, apakah dia pernah menyesal? Pernahkah dia membandingkan saya dengan lelaki-lelaki berjaya dan cekap yang pernah ditemuinya? Rasa rendah diri membuat saya sesak nafas. Saya selalu bangga menjadi ketua keluarga, menjadi lelaki yang melindungi istrinya, tapi ternyata sayalah yang lebih kecil. Aisyah seperti helang yang sayapnya patah dan untuk sementara tinggal di sangkar sempit saya. Dan sekarang, ketika sayapnya telah sembuh dan langit yang luas memanggilnya, akankah dia terbang pergi? Saya teringat saat-saat di mana saya dengan bersemangat bercerita tentang rancangan-rancangan sederhana saya, tentang bagaimana saya akan bekerja lebih keras selama beberapa tahun lagi untuk bisa mengambil pinjaman perumahan untuk rumah sederhana atau menabung untuk membelikannya sebuah skuter agar dia lebih mudah pergi ke pasar. Ketika itu, dia hanya tersenyum dan menyemangati dengan pandangan lembut. Ya, sayang, kalau kita berusaha bersama, kita pasti boleh. Sekarang memikirkannya kembali, saya merasa sangat bodoh. Impian-impian saya itu mungkin tampak seperti permainan kanak-kanak baginya. 2 bilion ringgit. Dengan uang itu, dia boleh membeli ratusan pangsa puri mewah, ribuan kereta impor termahal. Tapi dia tetap sabar mendengarkan cerita saya dan menghargai gaji kecil yang saya bawa pulang. Fakta itu membuat saya semakin mencintai dan menghormatinya. Tetapi pada masa yang sama, rasa takut dalam diri saya juga semakin besar. Saya takut tidak layak berada di sisinya. Saya takut dunia yang lebih gemerlap dan kejam akan menelan kebahagiaan kami yang rapuh. Bunyi hon kereta yang masuk ke tempat letak kereta menyedarkan saya. Saya tergesa-gesa memasukkan file ke dalam bag, menghidupkan engine, dan meluncur ke jalan raya. Jalanan selepas hujan licin dan berkilauan di bawah lampu jalan. Saya memecut motosikal seperti orang gila. Saya ingin segera sampai di rumah dan melihat Aisyah. Memastikan bahwa dia nyata, bernafas, dan masih istriku, Aisyahku, bukan naib presiden eksekutif yang asing itu. Angin menampar wajah saya dengan dingin, tapi tidak sedingin kekacauan di dalam hati saya. Bagaimana saya harus menghadapinya? Dari mana saya harus memulai perbualan? Dan selepas malam ini, akankah hidup kami boleh setenang dulu? Dalam perjalanan pulang, kenangan-kenangan kecil selama kami saling mencintai dan hidup bersama tiba-tiba muncul. Dan kepingan-kepingan yang dulu saya anggap biasa atau terlalu naif untuk saya sedari kini membentuk sebuah gambaran utuh. Saya menyalahkan diri sendiri. Mengapa saya begitu tidak peka? Mengapa saya tidak menyadari tanda-tanda yang begitu jelas di depan mata? Saya teringat acara makan malam tahunan syarikat tahun lalu. Saya mengajak Aisyah karena ingin memperkenalkannya pada teman-teman. Hari itu, dia mengenakan gaun hitam sederhana, namun dengan potongan yang sangat halus yang menonjolkan bentuk tubuhnya yang langsing. Saat semua orang bersulang, saya memerhatikan caranya memegang gelas wine. Tidak seperti saya atau rakan-rakan lain yang memegang badan gelas, dia memegang tangkai gelas dengan ringan. Jari-jarinya yang lentik dan panjang menopang gelas dengan anggun namun stabil. Dia memutar gelas itu sedikit, mencium aromanya, lalu menghirupnya sedikit. Gerakan itu begitu mahir dan berkelas. Bahkan pengurus sumber manusia yang terkenal paling bergaya pun menatapnya dengan hairan. Waktu itu saya hanya berpikir dia meniru dari film atau memang terampil. Sekarang saya tahu itu adalah kebiasaan seseorang yang telah menghadiri ratusan majelis kelas atasan dan mencicipi wine termahal di dunia. Lain waktu, saat saya kerja lebih masa di rumah menyiapkan laporan dalam bahasa Inggris untuk rakan kongsi asing, saya pening dengan satu perenggan yang rumit. Berulang kali saya periksa kamus, ayatnya tetap terasa kaku. Aisyah yang kebetulan lalu melirik skrin komputer riba saya, lalu menunjuk satu ayat dan berkata dengan lembut, di bahagian ini, rasanya lebih natural kalau pakai present perfect tense. Dan perkataan ini kalau diganti dengan strategic partnership akan terdengar lebih profesional. Setelah saya ubah sesuai sarannya, ayat itu memang menjadi jauh lebih halus dan ringkas. Ketika saya bertanya bagaimana dia boleh tahu, dia hanya tersenyum dan berkata, dulu pernah ikut kursus bahasa Inggris malam, jadi ingat sikit-sikit. Ya Tuhan, ingat sikit-sikitnya adalah bahasa Inggris perniagaan peringkat tinggi. Sementara saya yang berkelulusan ijazah tidak ada apa-apanya. Dan setiap kali kami pergi ke pasar raya, Aisyah tidak pernah bingung di antara ribuan produk, dia hanya melirik rak,
mengambil produk, lalu memeriksa komposisi, negara asal, dan tarikh luput dengan cepat dan profesional. Dia tahu persis minyak zaitun mana yang baik untuk jantung, sos mana yang cocok dengan stik, dan kain jenis apa yang sejuk dan tahan lama. Itu bukan sekadar pengalaman suri rumah yang pandai berjimat, melainkan wawasan seseorang yang memiliki pengetahuan mendalam tentang produk pengguna. Wawasan seseorang yang mungkin pernah berunding sendiri untuk memasukkan produk-produk itu ke dalam sistem pasar raya. Lalu ada auranya yang khas. Walaupun mengenakan baju kelawar murah dan selipar jepun, langkahnya selalu tegap, kepalanya selalu terangkat, dan pandangannya selalu tegas. Ketika menghadapi masalah di pasar atau di lingkungan sekitar, dia tidak pernah berdebat dengan suara keras seperti ibu-ibu lainnya. Dia berbicara dengan tenang, logik, dan tajam, membuat lawannya tidak dapat membantah dan terdiam. Itu adalah wibawa seorang pemimpin. Wibawa yang mendarah daging dalam dirinya yang tidak dapat disembunyikannya walaupun dia berusaha. Sambil menunggang motosikal, saya mengutuk diri sendiri. Dasar bodoh aku nih. Hidup di samping seekor singa betina yang sedang berehat, tapi saya sangka sedang melindungi sekuntum bunga yang rapuh. Saya terlalu sombong dengan peranan saya sebagai ketua keluarga. Padahal dialah yang selama ini diam-diam mengalah dan membiarkan saya menjaga harga diri saya yang kecil. Motosikal saya memasuki lorong kecil yang biasa menuju ke flat sederhana kami. Lampu jalan yang samar menyinari dinding tua yang berlumut. Saya mendongak ke tingkap unit kami di tingkat 3. Tempat cahaya hangat terpancar. Aisyah pasti ada di sana, menungguku sambil menyiapkan makan malam. Bau masakan yang lazat, bunyi pinggan yang berdenting. Pemandangan yang biasa itu tiba-tiba terasa asing dan jauh. Saya meletakkan motosikal dan mematikan engine. Saya berdiri lama di halaman flat tanpa bergerak. Saya mengusap wajah, coba mengusir kebingungan dan kebimbangan, dan memaksakan seulas senyum. Aku harus kuat. Siapapun dia, Aisyah si pekerja kantin atau Aisyah sang naib presiden, dia adalah istriku. Dan malam ini, aku akan menghadapi kebenaran bersamanya. Sekejam manapun kebenaran itu. Saya menarik nafas dalam-dalam, memantapkan hati, lalu mula menaiki tangga dengan langkah berat. Pintu kayu yang biasa itu ada di depan mata, dan saya tahu, begitu saya membuka pintu ini, hidup kami akan berubah selamanya. Saya membuka pintu dan masuk ke dalam. Aroma wangi dari kari daging dan sayur lodeh menyambut saya. Biasanya aroma masakan rumah ini memberiku ketenangan yang tak ternilai, tapi hari ini rasanya membuat kerongkong saya tersekat. Di dapur sempit, Aisyah membelakangi saya, sedang mengacau periuk di atas dapur kecil. Dia mengenakan baju kelawar motif bunga yang biasa dipakainya. Rambutnya diikat rapi dengan beberapa helai rambut jatuh di lehernya yang jenjang. Pemandangan itu begitu biasa, begitu mesra, sehingga sukar sekali untuk menghubungkannya dengan sosok wanita berwibawa di dalam veil yang tergeletak berat di dalam beg saya. Mendengar bunyi pintu terbuka, Aisyah menoleh dan tersenyum cerah. Sayang, dah pulang. Ada apa di pejabat? Kenapa pulang lewat? Cepat cuci tangan. Kita makan. Dah siap semua. Saya coba membalas senyumannya, tapi saya tahu senyuman itu pasti terlihat sangat kaku. Oh, tadi ada kerja tambahan dari pengurus. Agak penat. Aisyah mematikan dapur, menghampiri saya, dan meletakkan tangannya di dahi saya. Tangannya masih hangat dan kasar, tapi kali ini sentuhan itu membuat saya sedikit gemetar. Coba tengok, panas tak? Agak hangat. Mungkin sebab kena hujan semalam. Cepat tukar baju. Ya. Makan nasi panas, nanti berpeluh, sihatlah sikit. Saya mengangguk dan masuk ke bilik tidur untuk meletakkan beg. Beg yang berisi rahasia sebesar langit runtuh itu saya sembunyikan jauh di dalam almari, seolah-olah jika terlihat sedikit saja, rahasia itu akan meletup dan menghancurkan rumah kecil kami. Makan malam berlangsung dalam suasana canggung. Sekurang-kurangnya bagi saya, Aisyah masih seperti biasa, dengan mesra mencedokkan lauk untuk saya dan bercerita tentang hal-hal remeh yang terjadi di kantin hari ini. Tentang makcik penjual sayur yang menaikkan harga atau tentang petugas kebersihan baru yang cuai dan memecahkan setumpuk pinggan. Saya hanya menjawab seadanya, sementara di kepala saya berputar-putar soalan tanpa jawaban. Saya ingin sekali terus bertanya padanya, mengeluarkan file itu dan berteriak, "Kenapa awak tipu saya?" Tapi melihat senyumannya, saya tidak sampai hati. Saya tidak ingin menghancurkan kebahagiaan yang rapuh ini. Selepas makan, semasa Aisyah mencuci pinggan,
Saya duduk di sofa dan menonton TV seperti biasa. Saya memegang alat kawalan jauh dan tanpa sadar menukar-nukar saluran. Berita malam sedang bersiaran. Penyampai berita dengan suara jelas menyampaikan berita utama hari itu. Setelah selesai mencuci pinggan, Aisyah mengeringkan tangannya di apron dan duduk di samping saya. Di tangannya ada piring berisi oren yang sudah dikupas. Makan vitamin C, biar tak senang sakit. Tepat pada masa itu, suara penyampai di TV menjadi lebih serius. Seterusnya berita ekonomi. Pasaran saham tempatan hari ini bergolak hebat menyusul berita pemergian Tan Sri Sulaiman, pengerusi eksekutif kumpulan Perkasa Holdings. Setelah lama berjuang melawan penyakit, pemergian mendadak Tan Sri Sulaiman meninggalkan kekosongan kepemimpinan yang besar di salah satu konglomerat terkemuka di tanah air. Di tengah pelbagai konflik dalaman yang dihabarkan berlaku, kebimbangan pelabur mengenai penggantian semakin meningkat dan harga saham kumpulan Perkasa menjunam selama 3 hari berturut-turut. Di skrin TV, muncul gambar hitam putih seorang lelaki tua yang berwibawa. Itulah Tan Sri Sulaiman. Kemudian disusuli dengan grafik saham yang penuh warna merah dan gambar bangunan ibu pejabat kumpulan Perkasa yang berdiri megah di kawasan KLCC. Saya merasakan tubuh Aisyah di sebelah saya menegang. Terdengar bunyi ting yang tajam ketika piring porselin berlaga dengan meja kaca. Saya menoleh padanya. Wajah Aisyah pucat lesi. Dia menatap skrin TV dengan pandangan kosong. Bibirnya bergetar tanpa dapat mengucapkan sepatah kata pun. Tangannya mencengkam hujung bajunya begitu erat hingga buku-buku jarinya memutih. Reaksi keras itu sudah menjelaskan segalanya. Tidak perlu pengakuan apapun. Sikapnya saat ini sudah cukup membuktikan bahwa semua yang dikatakan Tan Sri Hashim adalah benar. Saya mencapai alat kawalan jauh dan mematikan TV. Bilik itu diliputi keheningan yang mencekam. Hanya terdengar nafas Aisyah yang berat dan sesak. Aisyah, panggil saya dengan suara perlahan namun serius. Tidak seperti biasanya. Aisyah terlonjak kaget dan menoleh ke arah saya. Matanya dipenuhi ketakutan dan panik. Dia coba menenangkan diri dan tersenyum lemah. Kenapa? Kenapa dimatikan? Kan tengah tengok berita. Awak kenal orang tuh? Kan? Tanya saya terus, tidak mahu berbelit-belit lagi. Aisyah mengelak pandangan saya dan menunduk dalam. Siapa? Tan Sri Sulaiman? Mana mungkin saya kenal pengerusi sehebat itu? Saya kan cuma orang biasa. Jangan bohong lagi. Suara saya sedikit meninggi, tidak dapat menahan emosi. Saya sudah tahu semuanya. Tadi petang, Tan Sri Hashim panggil saya. Beliau tunjukkan semua file tentang awak. Tentang Siti Aisyah, naib presiden eksekutif kumpulan Perkasa, putri kepada Tan Sri Sulaiman. Aisyah tampak hancur. Dia mengangkat kepala, menatap saya. Matanya penuh dengan air mata. Tembok pertahanan terakhirnya runtuh. Dia tahu dia tidak boleh mengelak lagi. Jadi, awak sudah tahu? Suaranya bergetar seperti bisikan. Saya masuk ke bilik dan mengambil bag. Saya mengeluarkan file dan meletakkannya di atas meja kaca di sebelah piring oren yang dikupasnya. Ini semua yang saya tahu. Tapi saya ingin dengar terus dari mulut awak. Kenapa? Kenapa awak tipu saya? Awak ada segalanya. Kenapa awak pilih hidup macam ni? Kita nih suami istri. Aisyah, kenapa awak tak percaya pada saya? Aisyah menatap file itu, air matanya mula menitis. Dia meringkuk, memeluk lututnya, tampak begitu kesepian dan menyedihkan. Isak tangis yang keluar dari kerongkongnya memecah keheningan yang menyesakkan. Amirul, maafkan saya. Saya tak berniat menipu awak. Saya cuma nak hidup normal. Saya takut. Masa lalu tuh terlalu menakutkan. Saya duduk di sampingnya. Saya tidak terus memeluknya. Membiarkannya menangis sepuasnya. Saya tahu ini adalah saat di mana luka di hatinya terkoyak, sakit, dan terbuka. Tapi kita harus menghadapinya agar bisa melangkah maju. Setelah menangis cukup lama, Aisyah mula sedikit tenang. Dia menyeka air matanya dengan tisu. Dengan mata bengkak dan merah, dia menatap saya dengan ekspresi penuh rasa bersalah. Dia mula bercerita, suaranya serak dan terputus-putus. Tapi setiap katanya jelas, seolah-olah dia sedang melepaskan beban berat yang dipendamnya selama 5 tahun. Amirul, awak tahu tak macam mana rasanya dikhianati oleh orang yang paling awak cintai di dunia. 5 tahun lalu, saya pikir saya adalah wanita paling bahagia. Saya punya kerjaya yang berjaya dan seorang suami yang hebat,
Reza Hakimi. Di dunia perniagaan Kuala Lumpur ketika itu, kami digelar pasangan emas. Aisyah berhenti sejenak, menatap kosong ke kejauhan. Reza adalah pengarah keuangan kumpulan, dia pandai bicara, peramah, dan sangat dipercayai oleh ayah saya. Tapi saya tak pernah sangka di balik penampilannya yang hebat, dia adalah orang yang sangat tamak. Dia bersekongkol dengan pembekal luar, memalsukan dokumen, dan menaikkan harga bahan binaan untuk menyelewengkan dana proyek teras kumpulan perkasa. Uang yang digelapkannya sangat besar, cukup untuk menggoyangkan asas keuangan kumpulan. Saya diam, hanya menggenggam erat tangannya yang sejuk. Hari di mana saya dapat tahu kebenarannya, dunia saya rasa macam runtuh. Saya tak percaya walaupun bukti-bukti sudah ada di tangan saya. Saya jumpa dia, minta dia mengaku. Saya harap dia akan menyesal dan mengaku pada ayah agar dapat keringanan. Tapi tidak, Amirul. Bukannya menyesal, dia malah ugut saya. Katanya kalau saya laporkan dia akan heret seluruh kumpulan ke dalam lumpur. Dia akan sebarkan habar angin palsu untuk jatuhkan harga saham dan buat ayah saya bangkrut. Aisyah menggenggam tangan saya semakin erat. Kukunya menusuk kulit saya hingga terasa sakit, tapi saya tidak menarik tangan saya. Masa itu, saya berada di persimpangan jalan. Di satu sisi, kesetiaan pada suami. Di sisi lain, hasil kerja keras seumur hidup ayah saya dan nasib ribuan pekerja. 3 hari 3 malam saya tak boleh tidur. Akhirnya, saya pilih keadilan. Saya tak boleh biarkan penjenayah itu terus merosakkan syarikat. Saya kumpul bukti sendiri dan serahkannya pada polis. Saya menatapnya dengan penuh kekaguman. Bagaimana wanita ini begitu kuat? Saya bahkan tidak dapat membayangkannya, hari di mana polis datang dan Gari Reza di tengah-tengah mesyuarat lembaga pengarah, dia pandang saya dengan penuh kebencian. Dia sumpah serana saya, panggil saya wanita kejam dan pengkhianat. Tapi yang paling menyakitkan saya bukanlah kebenciannya, tapi sikap ayah saya. Suara Aisyah tersekat, air mata kembali mengancam akan jatuh. Ayah saya, Tan Sri Sulaiman, adalah orang yang lebih mementingkan maruah daripada nyawa. Beliau pikir masalah keluarga harus diselesaikan secara dalaman. Tindakan saya melaporkan suami secara terbuka dianggap telah memalukan keluarga dan menjatuhkan wibawanya di mata masyarakat dan rakan niaga. Beliau tak nampak pengorbanan saya. Beliau hanya nampak aib yang saya timbulkan. Hari itu, ayah tampar saya dengan kuat depan semua orang dan halau saya dari rumah. Beliau putuskan hubungan dengan saya. Bersumpah akan buang nama saya dari keluarga dan wasiat. Katanya dia tak ada anak sekejam saya. Aisyah menundukkan kepalanya ke punggung tangan saya. Air matanya yang panas menitis di kulit saya. Saya pergi tanpa bawa apa-apa, dengan gelaran sebagai istri yang penjarakan suami dan anak derhaka. Saya muak dengan semua intrik dan hubungan di dunia kelas atasan. Saya nak bersembunyi. Saya pikir, tempat paling bahaya adalah tempat paling selamat. Siapa yang akan sangka seorang putri konglomerat akan kerja di kantin kumpulannya sendiri dengan pakaian lusuh? Dan dari sini, saya juga boleh diam-diam perhatikan bagaimana syarikat hasil jerih payah ayah saya berjalan setiap hari. Aisyah mengangkat kepala dan menatap saya, matanya memohon. Amirul, di sisi awak, saya akhirnya jumpa ketenangan sejati. Awak tak peduli berapa banyak uang yang saya miliki atau jawatan apa yang pernah saya pegang. Awak cintakan diri saya yang sebenarnya. Diri saya yang kekok dan semakin tuani. Saya takut kalau saya ceritakan yang sebenarnya. Awak akan rasa rendah diri, takut, lepas tu tinggalkan saya. Saya sangat egois, kan? Saya menarik Aisyah ke dalam pelukan saya. Saya mengusap rambutnya dan mencium air mata masin yang mengalir di pipinya. Tidak, awak tak egois. Awak adalah wanita paling berani yang pernah saya kenal. Maafkan saya karena tak sedar penderitaan awak lebih awal. Cinta saya pada awak saja tak cukup. Macam mana mungkin saya boleh salahkan awak? Di pelukan saya, Aisyah menangis tersak-esak seperti anak kecil. Malam itu, kami tidak berkata apa-apa lagi. Hanya berpelukan untuk waktu yang lama. Kebenaran itu menyakitkan, tapi harus dihadapi. Namun, saya tahu badai ini belum berakhir. Esok, kami harus menghadapi cobaan yang jauh lebih besar. Keesokan paginya, saya mengambil cuti setengah hari dari pejabat. Semalam, saya dan Aisyah nyaris tidak tidur. Aisyah hanya duduk termenung menatap keluar tingkap,
sementara saya terus memikirkan kata-kata Tan Sri Hashim. Sekitar pukul 9.00 pagi, sebuah sedan hitam mewah berhenti di depan flat kami yang sederhana. Perhatian seluruh penghuni tertumpu pada kereta itu. Terdengar ketukan pintu yang sopan namun tegas. Apabila saya membuka pintu, Tan Sri Hashim berdiri di sana bersama seorang lelaki separuh baya yang tidak saya kenali. Lelaki itu mengenakan sut kelabu, membawa beg kerja kulit, dan berkaca mata bingkai emas, memberikan kesan cerdas dan tajam. "Amirul," sapa Tan Sri Hashim sambil mengangguk, lalu melirik ke dalam. "Aisyah ada di dalam." "Ada, Tan Sri. Silakan masuk." Saya memberi laluan kepada mereka. Aisyah sedang duduk di sofa. Melihat tetamu yang datang, dia bangkit berdiri. Walaupun hanya mengenakan pakaian rumah biasa, sebaik sahaja berhadapan dengan orang-orang dari masa lalunya, dia seketika memancarkan aura wibawa yang dulu dimilikinya. Tanpa goyah sedikitpun, dia menatap lurus ke arah Tan Sri Hashim dan lelaki asing itu. "Lama tidak bertemu, Tan Sri Hashim," sapanya dengan suara tenang. "Lama tidak bertemu, Aisyah," balas Tan Sri Hashim dengan nada sedikit emosional. "Perkenalkan, ini Encik Sastro, peguam pribadi Allahyarham Tan Sri Sulaiman dan penasihat undang-undang Kumpulan Perkasa." Encik Sastro menundukkan kepala dengan sopan kepada kami. "Puan Aisyah, Encik Amirul. Kedatangan saya hari ini adalah untuk membacakan surat wasiat Allahyarham Tan Sri Sulaiman sesuai dengan amanat beliau. Silakan duduk." Aisyah menunjuk sofa di seberangnya. Kehadiran dua tetamu istimewa ini membuat ruang tamu kami yang sempit terasa begitu sesak. Encik Sastro meletakkan beg kerjanya di atas meja dan membukanya dengan bunyi klik. Dia mengeluarkan setumpuk dokumen tebal yang dimeterai dengan cop merah. Dia membetulkan letak kacamatanya, berdeham sejenak, lalu mula berbicara dengan nada profesional. "Puan Aisyah, sebelum meninggal dunia, Tan Sri Sulaiman telah membuat surat wasiat baru yang membatalkan semua surat wasiat sebelumnya. Dalam surat wasiat ini, beliau menyatakan penyesalan yang mendalam atas tindakannya terhadap Puan Aisyah di masa lalu. Beliau juga mengakui bahwa tindakan Puan Aisyah 5 tahun yang lalu adalah keputusan yang tepat dan berani yang telah menyelamatkan kumpulan dari bencana keuangan." Saya melirik Aisyah. Dia mengetap bibirnya rapat-rapat, berusaha menahan emosi. Permintaan maaf yang terlambat dari arwah ayahnya mungkin menjadi penghiburan terbesar baginya saat ini. Encik Sastro melanjutkan. Sesuai dengan surat wasiat, Tan Sri Sulaiman mewariskan seluruh aset pribadinya, termasuk hartanah dan simpanan bank, dan yang terpenting, 60% saham Kumpulan Perkasa kepada putri tunggalnya, Puan Siti Aisyah binti Sulaiman. Diperkirakan total nilai warisan ini mencapai sekitar 2 bilion ringgit. 2 bilion ringgit. Angka itu kembali bergema di ruangan kecil dengan sewa bulanan yang rendah ini, terdengar begitu nyata dan jelas. Jumlah yang melampaui imajinasi saya, cukup untuk hidup kami bahkan 10 generasi keturunan kami. Namun, dari raut wajah Encik Sastro dan Tan Sri Hashim, saya tahu masalahnya tidak sesederhana menerima uang. Namun, Encik Sastro berhenti sejenak, menatap lurus ke mata Aisyah. "Untuk dapat menggunakan hak waris ini, Puan harus menyetujui syarat-syarat yang tercantum dalam surat wasiat. Ini adalah syarat mutlak yang tidak dapat diubah." Aisyah mengerutkan kening. "Syarat apa?" Encik Sastro membalik halaman surat wasiat. Suaranya menjadi lebih tegas. "Pertama, Puan Aisyah harus segera kembali dan mengambil alih Kumpulan Perkasa sebagai pengerusi eksekutif. Puan harus berjanji untuk memimpin kumpulan sekurang-kurangnya selama 5 tahun ke depan. Dan selama tempo itu, Puan tidak boleh mengalihkan atau menjual saham. Saat ini, kumpulan seperti ular tanpa kepala, para pemegang saham bingung, dan harga saham menjunam. Hanya kembalinya Puan Aisyah, sang Sri Kandi Besi, yang boleh menenangkan publik dan mengembalikan kepercayaan pasaran. Aisyah menghela nafas dan bersandar di sofa. Saya tahu dia sama sekali tidak menginginkan posisi itu. Dia sudah terlalu lelah dengan intrik. "Syarat kedua?" tanya Aisyah. Encik Sastro menoleh ke arah saya. Pandangannya membuat saya tersentak. Syarat kedua berkaitan dengan suami Puan saat ini, Encik Amirul Hisham. Surat wasiat menyebutkan bahwa Encik Amirul Hisham harus secara bersamaan masuk ke dalam lembaga pengarah, menjawat sebagai penasihat utama dan perunding strategik. Encik Amirul akan memiliki hak suara yang mewakili pengerusi dan harus mendampingi beliau dalam setiap keputusan pengurusan. Apa?
Teriak saya tak tahan. Saya jadi pengarah? Tapi saya hanya staf biasa. Apa yang saya tahu tentang pengurusan? Ini tak masuk akal. Tan Sri Hashim kemudian bersuara, menjelaskan, Amirul, tenang dulu. Dengar saya, sebelum meninggal, arwah Tan Sri Sulaiman sudah menyiasat latar belakangmu secara mendalam. Beliau tahu kamu orang yang baik, jujur, dan terutama sekali sangat mencintai Aisyah. Beliau bimbang jika Aisyah kembali ke dunia perniagaan sendirian, dia akan dimanfaatkan lagi oleh orang-orang jahat seperti Reza di masa lalu. Beliau ingin ada seseorang yang benar-benar boleh dipercayainya di sisinya, menjadi penyokong mentalnya dan berkongsi bebannya. Tapi kemampuan saya, gumam saya. Kemampuan boleh dilatih, pengetahuan boleh dipelajari, tapi kesetiaan dan cinta tidak boleh dibeli dengan uang. Itulah falsafah yang didapati arwah Tan Sri Sulaiman di akhir hayatnya, tegas Tan Sri Hashim. Lagipun, kamu masih muda dan cerdas. Kami yakin kamu boleh belajar dengan cepat. Aisyah menatap saya dengan pandangan bingung, lalu menoleh ke Tan Sri Hashim dan menggelengkan kepala dengan tegas. Tak boleh. Saya tak mahu terima. Saya tak mahu kembali ke neraka tu. Saya nak hidup normal dengan Amirul. Wang tak penting bagi saya. Saya akan lepaskan warisan tu. Encik Sastro dengan tenang menyahut. Puan Aisyah, saya ingatkan kembali akibatnya jika Puan menolak. Sesuai wasiat. Jika syarat ini tidak diterima dalam waktu 24 jam selepas pembacaan, maka seluruh saham ini akan disumbangkan ke yayasan sosial. Ini berarti keluarga Sulaiman akan kehilangan kawalan penuh atas kumpulan perkasa, dan kumpulan akan dicabik-cabik oleh para pemegang saham lain, terutama oleh kuasa pesaing yang sudah lama mengincar. Jenama perkasa yang dibangun ayah Puan dengan susah payah seumur hidupnya akan lenyap dari peta ekonomi, ribuan pekerja setia akan terancam kehilangan pekerjaan. Kata-kata Encik Sastro adalah pukulan telak bagi psikologi Aisyah. Wajahnya memucat. Dia mungkin tidak perlukan uang, tapi dia tidak boleh membiarkan hasil kerja keras seumur hidup ayahnya hancur begitu saja. Tidak boleh membiarkan rakan-rakan kerja yang pernah berjuang bersamanya kehilangan pekerjaan. Itu adalah tanggung jawab dan beban pertalian darah yang tidak boleh ditolaknya. Keheningan berat menyelimuti ruangan, waktu seakan berhenti. Saya menatap Aisyah. Saya boleh melihat konflik hebat di matanya. Dia terseksa. Di satu sisi, ketenangan pribadinya. Di sisi lain, tanggung jawab pada keluarga dan masyarakat. Saya mencapai tangan Aisyah, tangannya sedingin ais dan menggeletar. Saya tahu saya harus melakukan sesuatu. Saya tidak boleh membiarkannya menanggung beban ini sendirian. Saya teringat janji perkawinan saya. Apapun kesulitannya, aku akan melindungimu. Inilah saatnya untuk menepati janji itu. Tidak ada jalan untuk mundur lagi. Saya menarik nafas dalam-dalam, menatap lurus ke mata Aisyah, lalu berpaling menghadap Tan Sri Hashim dan Encik Sastro. Dengan suara yang tegas dan mantap yang bahkan mengejutkan diri saya sendiri, saya berkata, Aisyah, kita terima. Aisyah menoleh ke arah saya dengan terkejut. Amirul, apa yang awak cakap nih? Awak tahu apa yang akan kita hadapi? Saya tahu. Saya menggenggam tangannya lebih erat. Akan ada badai, akan ada tekanan luar biasa, akan ada malam-malam tanpa tidur. Tapi kita tak boleh biarkan hasil kerja keras ayah awak lenyap begitu saja. Saya memang tak cekap, tapi saya janji saya akan belajar. Saya akan belajar siang dan malam sampai saya layak berdiri di sisi awak. Saya akan jadi tangan kanan awak, jadi perisai awak. Kita boleh lakukannya bersama. Awak percaya pada saya, kan? Aisyah menatap dalam-dalam ke mata saya. Di sana, dia menemukan keyakinan dan cinta tanpa syarat yang selama ini didambakannya. Air mata kembali mengalir di matanya. Tapi kali ini, air mata haru dan kepercayaan. Dia mengangguk, balas menggenggam tangan saya dengan erat. Baiklah, kalau awak kata begitu, saya percaya pada awak. Kita lakukan ini bersama. Dia menoleh ke arah Encik Sastro. Setelah menyeka air matanya, suaranya kembali tegas seperti seorang pemimpin. Encik Sastro, berikan dokumennya. Saya akan tanda tangan. Saat pena Aisyah menyentuh kertas, saya tahu kehidupan kami yang tenang telah rasmi berakhir. Pintu menuju dunia kelas atasan yang gemerlap, namun penuh jerat, telah terbuka. Dan saya, Amirul Hisham,
memulakan perjalanan untuk berubah dari seorang pemuda miskin menjadi lelaki yang layak memikul sebuah empayar perniagaan bersama istrinya. Selepas Encik Sastro dan Tan Sri Hashim pergi, keheningan yang aneh menyelimuti bilik sewa kami, bukan ketenangan seperti biasanya, melainkan keheningan tegang yang menandakan perubahan besar. Surat wasiat yang telah ditandatangani masih tergeletak di atas meja, tetapi bebannya terasa begitu berat menekan pundak kami berdua. Aisyah duduk membeku di kerusinya, menatap kosong ke kejauhan. Saya tahu dia bingung dan takut. Dunia yang selama 5 tahun ini mati-matian dihindarinya, kini kembali menerjang dan merenggut tempat perlindungan kecil yang susah payah dibinanya. Saya pergi ke dapur dan membuatkan segelas air suam, meletakkannya di depan Aisyah. Minumlah, semua akan baik-baik saja. Aisyah mengangkat kepala, menatap saya. Matanya merah dan sembab. Dia mengangkat gelas itu, tetapi tangannya menggeletar begitu hebat hingga airnya tumpah. Dia tergesa-gesa meletakkan gelas itu kembali, lalu tiba-tiba menutupi wajahnya dan menangis teresak-esak. Tangisannya begitu pilu dan putus asa, seperti orang yang kehilangan sesuatu yang sangat berharga. Amirul, saya takut sangat. Saya takut kita akan kehilangan satu sama lain. Saya takut uang dan kuasa akan mengubah kita. Awak tak tahu betapa dingin dan kejamnya dunia tuh. Tak ada perasaan manusiawi di sana. Yang ada hanya kepentingan. Saya tak mahu awak alami benda tuh. Awak terlalu muda, jiwa awak terlalu bersih. Saya duduk di sampingnya, menariknya ke dalam pelukan, dan membiarkannya bersandar di bahu saya. Saya mengusap lembut rambutnya yang mulai diselingi uban. Hati saya terasa sakit. Saya tahu ketakutannya nyata. Tapi saya juga tahu kami tidak punya pilihan untuk mundur. Jangan risau, apapun yang terjadi, saya akan tetap jadi Amirul awak. Saya tak akan pernah berubah. Saya akan hadapi semua orang dengan jiwa bersih yang awak katakan itu, dan saya akan lindungi awak. Dulu awak berjuang sendirian melawan seluruh dunia, tapi sekarang ada saya. Kita ada satu sama lain. Itulah kekuatan terbesar kita. Aisyah mengangkat kepala, menatap saya. Air mata masih membasahi bulu matanya. Betul ke? Awak tak akan tinggalkan saya. Kan? Awak tak akan malu ada istri tua dan selekeh macam saya di antara wanita-wanita muda dan cantik di dunia kelas atasan, kan? Saya tersenyum dan menyeka air matanya. Dasar budak bodoh. Di mata saya, awak adalah wanita tercantik di dunia. Kecantikan awak bukan pada solekan atau gaun sutera, tapi pada hati awak yang baik dan jiwa awak yang kuat. Saya cintakan awak karena awak adalah Aisyah. Sama ada awak seorang Serikandi Besi, seorang pengerusi, atau seorang pekerja kantin, awak adalah istri saya, satu-satunya wanita yang saya cintai. Aisyah membenamkan wajahnya di dada saya, terisak. Detak jantung saya mungkin sedikit menenangkan hatinya yang gelisah. Petang itu kami habiskan dengan mengemas barang. Esok, demi keselamatan dan imej publik, sesuai permintaan lembaga pengarah, kami harus pindah ke rumah keluarga Aisyah di Bukit Tungku. Meninggalkan bilik sewa yang telah kami diami selama beberapa bulan ini terasa sangat berat. Aisyah melipat setiap helai pakaiannya dengan hati-hati. Dia mengangkat pakaian seragam kerjanya yang berwarna biru pudar. Mengelusnya seolah-olah itu adalah benda keramat. Awak tahu, Amirul, baju ini memang murah, tapi baju ini beri saya hari-hari paling tenang dalam hidup saya. Saya akan simpan supaya saya tak pernah lupa siapa diri saya dan dari mana saya berasal. Saya mengangguk dan membantunya melipat baju itu. Saya juga mengemas buku-buku lama saya, barang-barang murah yang kami beli bersama. Kipas angin tua yang bising, periuk nasi yang catnya sudah mengelupas, pinggan-pinggan yang tepinya sudah sumbing. Semuanya menyimpan kenangan kami sebagai pasangan miskin namun manis. Malam itu adalah makan malam terakhir kami di dapur kecil ini, masih dengan menukari daging dan sayur lodeh. Tapi entah kenapa, hari ini terasa sangat lazat. Kami makan dalam diam, tenggelam dalam pikiran masing-masing. Amirul, saya tanya jujur. Aisyah tiba-tiba memecah keheningan. Awak sudah siap mental? Sebaik sahaja kita melangkah keluar dari pintu ini esok, kita akan jadi orang yang berbeza. Awak akan jadi seorang pengarah. Ribuan mata akan memandang dan menilai awak. Mereka akan hina awak, panggil awak Cinderella Man yang kawin demi harta. Awak sanggup tahan? Saya meletakkan mangkuk nasi saya dan menatap lurus ke mata Aisyah. Saya sudah fikirkan. Mulut orang kita tak boleh tutup,
Tapi saya hidup bukan untuk puaskan hati mereka. Saya hidup untuk Awak, untuk keluarga kita. Apapun yang mereka katakan, saya akan hidup sesuai dengan apa yang saya yakini benar, sesuai dengan hati nurani saya. Saya akan buktikan pada mereka, saya duduk di posisi itu bukan karena gila harta, tapi karena saya ingin memikul beban ini bersama istri saya. Aisyah tersenyum. Senyuman lega bercampur bangga. Saya percaya pada Awak. Ternyata Awak jauh lebih kuat dari yang saya sangka. Malam itu, kami berbaring di tilam sempit kami, berpelukan untuk kali terakhir, mendengarkan suara hujan yang mengetuk atap zinc. Esok pagi, saat matahari terbit, badai akan datang. Tetapi pada masa yang sama, babak baru dalam hidup kami yang penuh harapan akan secara rasmi bermula. Pagi-pagi sekali keesokan harinya, sebuah lori kecil datang mengangkut barang-barang kami. Beberapa jam kemudian, sebuah kereta Alphard hitam berkilat berhenti di depan untuk menjemput kami. Para jiran keluar untuk melihat, berbisik-bisik. Ada yang terkejut, ada yang iri hati, ada juga yang mendoakan. Saya menggenggam erat tangan Aisyah, mengangkat kepala dengan tegap dan masuk ke dalam kereta bersamanya, meninggalkan pandangan hairan dan masa lalu kami yang miskin namun damai. Rumah besar di Bukit Tunku itu seperti istana, tetapi terasa dingin dan kosong. Sudah 5 tahun terbiar sejak Aisyah pergi dan ayahnya jatuh sakit. Para ketua pelayan dan pembantu rumah tangga yang dulu bekerja di sana dipanggil kembali. Mereka menatap Aisyah dengan pandangan bercampur antara hormat dan haru. "Cik Aisyah sudah kembali," sapa seorang ketua pelayan tua dengan mata berkaca-kaca. "Lama tak jumpa, Pak Budi," balas Aisyah dengan senyuman ramah, tanpa sedikit pun rasa canggung. Beberapa hari berikutnya adalah masa latihan neraka bagi saya. Tan Sri Hashim membentuk pasukan pakar terbaik untuk mendidik saya secara kilat. Dari pagi hingga larut malam, saya berputar seperti gasing di tengah lautan pengetahuan baru. Pagi hari saya belajar pengurusan, keuangan, cara membaca laporan keuangan dan analisis pasaran. Angka dan graf menari-nari di depan mata hingga kepala saya terasa mahu pecah. Bagi saya yang hanya seorang staf pentadbiran biasa, menyerap pengetahuan luas setaraf CEO dalam waktu singkat adalah cabaran yang luar biasa. Siang hari saya belajar etiket perniagaan, cara berjalan, cara berbicara, cara berjabat tangan, cara memegang gelas wine, bahkan cara mengikat tali leher dengan betul. Setiap gerakan harus diulang ratusan kali dan diperbetulkan hingga perincian terkecil. Tegakkan punggung Anda, Tuan Pengarah. Tatap lurus mata lawan bicara, jangan mengelak. Jabat tangan harus tegas untuk menunjukkan keyakinan diri. Jurulatih etiket terus-menerus membetulkan saya. Apabila malam tiba dan tubuh saya sudah letih, saya kembali menyalakan lampu untuk membaca bahan tentang sejarah kumpulan, proyek-proyek yang sedang berjalan, serta senarai pemegang saham dan rakan strategik. Aisyah sentiasa ada di samping saya, dengan sabar menjelaskan bahagian-bahagian yang saya tidak paham dan menyemangati saya setiap kali saya kecewa. "Semangat, Amirul, Awak hebat sekali. Dulu saya perlukan bertahun-tahun untuk pelajari semua nih. Awak boleh paham intipatinya hanya dalam beberapa hari. Itu luar biasa," kata Aisyah sambil mengurut bahu saya. "Janganlah hiburkan saya. Saya tahu betapa kurangnya diri saya. Saya takut akan malukan Awak di mesyuarat pemegang saham nanti," keluh saya sambil menyandarkan kepala di atas meja. Aisyah mengangkat wajah saya dan menatap dalam-dalam ke mata saya. "Tak ada orang yang boleh terus berlari sejak lahir. Yang penting adalah keberanian untuk melangkah. Ketulusan dan usaha Awak akan buat mereka terkesan. Percayalah pada diri Awak sendiri macam mana saya percaya pada Awak." Suatu hari, Tan Sri Hashim membawa saya ke tukang jahit sut paling terkenal di Kuala Lumpur. Tukang jahit tua itu dengan teliti mengukur tubuh saya dan memilih bahan kain terbaik. Apabila mengenakan sut yang pas sempurna dengan tubuh saya dan bercermin, saya nyaris tidak mengenali diri sendiri. Pemuda kampung dan sederhana itu telah lenyap, digantikan oleh seorang lelaki yang berkelas dan berwibawa. Namun, jauh di dalam pakaian mewah itu, masih ada Amirul Hisham, seorang suami yang sangat mencintai istrinya. Saya berjanji pada diri sendiri, perubahan ini hanyalah penampilan luaran untuk menyesuaikan diri, esensi diri saya tidak akan pernah tercemar oleh uang. Saya juga sudah menghantar surat peletakan jawatan dari syarikat lama. Pengurus dan rakan-rakan sekerja sangat terkejut. Mereka semakin terkejut apabila mendengar berita bahwa saya akan menjadi pengarah di kumpulan perkasa. Bisik-bisik itu terdengar lagi. Tapi kali ini,
Saya tidak peduli. Saya punya tujuan yang lebih besar dan lebih penting. Malam sebelum mesyuarat agung luar biasa pemegang saham untuk memperkenalkan barisan pengarah baru, saya tidak dapat tidur. Saya berdiri di balkoni memandangi gemerlap lampu kota. Esok, saya akan secara rasmi naik ke pentas politik kumpulan. Pandangan curiga, soalan tajam, dan perangkap-perangkap pasti sudah menanti. Tapi saya tidak takut. Di sisiku ada Aisyah, dan di hatiku ada cinta yang cukup besar untuk mengatasi segalanya. Aisyah menghampiri dan menyelimuti saya dengan jubah nipis. Masuklah. Tidur. Esok hari penting. Saya tak boleh tidur. Macam mana kalau esok saya buat silap dan rugikan awak? Aisyah menyandarkan kepalanya di bahu saya. Apapun yang awak lakukan, saya akan tetap bangga dengan awak, karena awak telah berani melangkah maju untuk lindungi saya dan keluarga Ni. Esok, jadilah diri awak sendiri. Cakap apa yang awak pikirkan, buat apa yang awak yakini benar. Ketulusan adalah senjata awak yang paling tajam. Saya mencapai tangan Aisyah dan menatap langit malam yang penuh bintang. Esok, badai akan datang, tapi kami sudah siap menghadapinya. Keesokan paginya, Alphard membawa kami ke ibu pejabat kumpulan perkasa. Bangunan pencakar langit yang menjulang tinggi di jantung kawasan KLCC itu berkilauan di bawah sinar matahari pagi, simbol kekuasaan dan kekayaan. Jantung saya berdebar kencang, tapak tangan saya basah oleh peluh. Aisyah menggenggam tangan saya, menyalurkan kehangatan dan ketenangan. Hari ini, dia mengenakan sut putih mewah yang memancarkan aura pemimpin wanita yang berwibawa. Sangat berbeza daripada penampilannya yang lembut sehari-hari. Dia telah benar-benar kembali menjadi Sri Kandi besi. Kereta berhenti di depan lobi. Pemandu bergegas membukakan pintu. Puluhan pegawai keselamatan dan staf penyambut berbaris rapi di kedua-dua sisi. Sebaik sahaja Aisyah turun, mereka semua serentak menundukkan kepala. Selamat datang kembali, Puan Pengerusi. Suara mereka bergema. Aisyah mengangguk ringan, tersenyum tenang. Saya turun mengikutinya, berusaha menjaga penampilan sepercaya diri mungkin. Walaupun kaki saya menggeletar, saya mengemaskan tali leher, menarik nafas dalam-dalam, dan berjalan berdampingan dengan Aisyah. Semasa kami memasuki lobi, ratusan pasang mata tertumpu pada kami. Bisik-bisik mula terdengar. Itu Putri Tan Sri Sulaiman. Anggun dan berwibawa sekali. Yang di sebelahnya tuh siapa? Nampak muda sangat. Itu kan Amirul dari bahagian perancangan. Bukannya dia staf biasa? Ya, betul, itu dia. Dulu kan ada gosip dia kawin dengan makcik kantin. Macam mana boleh bersama pengerusi baru? Jangan-jangan. Suami baru pengerusi itu si Amirul. Pekerja bawahan jadi pengarah. Betul-betul macam cerita dongeng. Bisik-bisik itu terdengar jelas di telinga saya. Wajah saya memanas. Saya ingin berpaling dan meneriaki mereka. Tapi Aisyah meramas tangan saya dengan lembut, menenangkan saya. Saya teringat ajaran Tan Sri Hashim. Seorang pemimpin harus berkepala dingin, tidak boleh terbawa emosi. Saya menelan kemarahan saya, memasang senyuman tipis dan terus berjalan. Lift eksekutif membawa kami ke tingkat teratas. Pintu lift terbuka, memperlihatkan pemandangan pejabat yang modern dan mewah. Inilah tempat kami akan bekerja selama 5 tahun ke depan. Ruang kerja saya dan Aisyah bersebelahan, hanya dipisahkan oleh satu pintu kayu besar. Sebaik sahaja memasuki bilik mesyuarat, udara terus terasa tegang. Para pemegang saham utama dan orang-orang lama kumpulan sudah duduk menunggu. Mereka semua adalah lelaki-lelaki separuh baya dengan pandangan tajam dan menyelidik. Mereka menatap Aisyah dengan waspada dan menatap saya dengan penghinaan yang terang-terangan. Aisyah duduk di kerusi utama dan saya di sebelah kanannya. Selamat pagi, tuan-tuan sekalian. Saya Siti Aisyah. Hari ini, saya kembali untuk memikul amanat arwah ayah saya dan mengambil alih jawatan pengerusi eksekutif. Saya mohon sokongan dan bantuan daripada tuan-tuan sekalian agar kumpulan perkasa dapat melalui masa sukar ini. Seorang lelaki botak berperut buncit di seberang meja berkata dengan nada sinis, "Puan Aisyah, kami gembira Puan kembali. Tapi setelah menghilang selama 5 tahun, bagaimana Puan tahu sebesar mana perubahan lanskap perniagaan? Adakah Puan benar-benar mampu mengemudi kapal ini?" Dan lagi, dia melirik saya. Pengarah muda di sebelah Puan ini habarnya tidak punya pengalaman pengurusan sama sekali.
Apakah dia layak duduk di sana? Apa kumpulan perkasa ini akan dijadikan taman permainan keluarga? Tawa kecil terdengar di seluruh bilik. Ini adalah serangan pertama yang sudah saya duga. Saya menunggu reaksi Aisyah, tapi dia tetap tenang. Dia tersenyum dan berkata dengan suara lembut namun tegas. Dato Harun, walaupun saya tidak berada di kumpulan selama 5 tahun, saya sentiasa memantau perkembangan ekonomi domestik dan global. Pengetahuan dan pengalaman yang saya kumpulkan selama 10 tahun sebelumnya, saya harap belum Dato lupakan. Dan mengenai suami saya, Amirul Hisham, Aisyah menoleh ke arah saya dengan pandangan penuh percaya. Dia mungkin kurang pengalaman dalam pengurusan korporat besar, tetapi dia punya semangat, pemikiran yang tajam, dan yang terpenting, kejujuran sebuah kualiti yang paling diperlukan oleh kumpulan perkasa setelah kejadian-kejadian yang tidak menyenangkan baru-baru ini. Dengan bimbingan dari saya dan tuan-tuan sekalian, saya yakin dia akan segera membuktikan kemampuannya. Mohon jangan menilai seseorang dari latar belakang atau usianya, tapi nilailah dari kinerjanya. Kata-kata Aisyah yang lembut namun menusuk membuat Dato Harun dan yang lainnya terdiam. Mereka tampak terkejut bahwa setelah 5 tahun, dia masih memiliki wibawa sang Sri Kandi Besi. Seterusnya, Aisyah mula memaparkan rancangan pemulihan kumpulan. Dia menganalisis setiap masalah dengan jelas dan memberikan solusi yang konkret dan berani, mulai dari penstrukturan semula sumber manusia, pemotongan kos yang tidak perlu, hingga percepatan transformasi digital dan perluasan pasaran ekspor. Saya menyimak setiap katanya. Istriku memang luar biasa. Dia seperti seorang jenderal besar yang sedang memimpin pasukannya di medan perang. Apabila giliran saya tiba, saya bangkit berdiri, menarik nafas dalam-dalam untuk menenangkan diri. Saya tidak menggunakan kata-kata bombastik atau janji-janji besar. Saya berbicara dari hati. Tuan-tuan pemegang saham yang terhormat, saya sadar saya masih muda dan kurang pengalaman. Kehadiran saya di sini mungkin menimbulkan keraguan bagi banyak pihak, tapi saya berjanji, saya akan mendedikasikan seluruh tenaga dan pikiran saya untuk kumpulan ini. Saya akan belajar terus dari tuan-tuan sekalian. Saya tidak akan takut pada kesulitan, saya akan turun terus ke lapangan yang paling terpencil sekalipun dan mendengarkan suara setiap pekerja hingga peringkat rendah. Tujuan saya hanya satu, bersama Puan Pengerusi, membawa kumpulan perkasa berkembang secara berterusan, memberikan keuntungan bagi para pemegang saham, dan memberikan kehidupan yang stabil bagi para pekerja. Mohon berikan saya waktu dan kesempatan. Ucapan singkat saya yang tulus sepertinya sedikit meredakan suasana yang tadinya bermusuhan. Beberapa dari mereka mengangguk ringan. Saya tahu jalan di depan masih panjang dan berliku. Tapi setidaknya, gerbang pertama telah saya lewati. Beberapa hari berikutnya, pusaran pekerjaan menyapu kami seperti badai. Tekanan di pundak saya dan Aisyah ribuan kali lebih berat dari yang saya bayangkan. Rumah di Bukit Tunku hanya menjadi tempat untuk tidur beberapa jam. Sisa waktu kami habiskan di pejabat, Aisyah bekerja seperti mesin yang tidak kenal lelah. Dari pagi hingga malam, mesyuarat tanpa henti, tumpukan dokumen yang harus ditangani, meninjau kilang, bertemu dengan rekan niaga untuk meyakinkan mereka, dan memperbaharui kontrak. Terkadang, dia begitu lelah hingga tertidur dengan kepala di atas meja kerjanya. Melihat istriku yang semakin kurus dengan lingkaran hitam di bawah matanya, hati saya terasa sakit. Saya hanya boleh berusaha melakukan bahagian saya dengan baik untuk meringankan bebannya. Saya ditempatkan di bidang sumber manusia dan hubungan luaran, bidang yang lebih memerlukan kepekaan dan kemampuan komunikasi saya daripada keahlian keuangan. Saya memulakan dengan bertemu terus dengan para pekerja untuk mendengar aspirasi mereka. Saya turun ke kilang, makan bersama para buruh, dan mendengarkan keluhan mereka. Saya menemukan banyak masalah dalam prosedur kerja yang kaku dan birokratik serta sistem kebajikan yang buruk. Semua itu saya rangkum dalam laporan terperinci dan mengajukan cadangan reformasi. Apabila cadangan ini saya sampaikan di lembaga pengarah, banyak yang menentang keras, menganggapnya boros dan tidak perlu. Kenaikan gaji, elaun, perbaikan catuan makan. Encik Amirul Ninak buat kerja amal atau pengurusan? Keuntungan sedang turun? Kenapa pula nak tambah kos? Teriak Dato Harun sambil menghentak meja. Saya menjawab dengan tenang, Dato, manusia adalah aset paling berharga bagi syarikat. Jika pekerja bekerja dengan hati yang tidak tenang, produktiviti akan menurun dan kualiti produk akan memburuk.
Kerugian yang ditimbulkan pada masa itu akan jauh lebih besar daripada kos yang kita laburkan untuk mereka. Selain itu, langkah ini akan memulihkan kepercayaan dan kesatuan dalaman, mencipta kekuatan bersepadu untuk melalui krisis. Ini bukan pembaziran, ini pelaburan untuk masa depan. Aisyah mendengarkan saya dengan sorot mata bangga. Dia mengangguk, menyokong saya. Saya setuju dengan pendapat Encik Amirul, cadangan ini diluluskan. Saya percaya jika kita menjaga pekerja kita dengan baik, mereka juga akan berdedikasi pada syarikat. Berkat ketegasan Aisyah dan pujukan saya yang gigih, reformasi sumber manusia akhirnya diluluskan dan dilaksanakan. Hasilnya terlihat lebih cepat dari jangkaan. Semangat kerja pekerja meningkat, produktiviti melonjak, dan keluhan serta mogok kerja menghilang sama sekali. Reputasi saya di kalangan pekerja dan pemegang saham perlahan-lahan membaik. Mereka mula menatap saya dengan hormat, bukan lagi sebagai hiasan di sisi istrinya. Namun, tidak semua berjalan lancar. Kami menghadapi sabotaj secara senyap dari puak Dato Harun. Mereka menyebarkan habar angin, menghasut klien untuk membatalkan kontrak, bahkan menyeludupkan orang untuk merosakkan barisan pengeluaran. Setiap hari terasa seperti pertempuran sengit. Suatu kali, sebuah bungkusan tanpa nama dihantar ke pejabat saya. Isinya sebilah pisau mainan yang dilumuri cat merah seperti darah dan sepucuk surat ugutan, keluar dari perkasa atau kau akan tahu akibatnya. Saya meremang ketakutan, saya merahasiakan ini dari Aisyah, tidak ingin membuatnya bimbang. Diam-diam, saya meminta pasukan keselamatan untuk mengetatkan kawalan kami berdua dan mula menyiasat dalangnya. Jauh di tengah malam, saat seluruh kota tertidur, lampu di pejabat kami masih menyala. Saya dan Aisyah duduk berdampingan, makan bekal yang sudah sejuk sambil membincangkan strategi. Penat, ya? Tanya Aisyah sambil mengusap lembut rambut saya. Penat tapi gembira. Gembira karena saya boleh berguna dan gembira karena boleh berjuang di sisi awak. Saya tersenyum dan mencapai tangannya. Aisyah menyandarkan kepalanya di bahu saya dan menghela nafas lega. Terima kasih, Amirul. Tanpa awak, saya pasti sudah hancur. Awak betul-betul sandaran terkuat dalam hidup saya. Satu kalimat dari Aisyah itu adalah obat paling mujarab yang menghapus semua lelah dan takut saya. Saya tahu jalan di depan masih berliku dan musuh masih mengintai. Tetapi selama kami satu hati, tidak ada yang dapat mengalahkan Sri Kandi Besi dan kesatria setianya. Waktu berlalu begitu cepat, tak terasa sudah 3 bulan sejak kami secara rasmi mengambil alih kumpulan perkasa. Segalanya perlahan-lahan mula kembali ke landasannya. Perlawanan senyap dari puak pembangkang masih ada, tetapi berkat ketegasan Aisyah dan dasar sumber manusia saya yang merangkul, dalaman kumpulan menjadi jauh lebih padu. Penunjuk perniagaan mula membaik dan kepercayaan pelabur perlahan-lahan pulih. Saya mula terbiasa dengan rutin yang padat, sut yang kemas, dan mesyuarat-mesyuarat yang berlangsung berjam-jam. Suatu Sabtu petang, semasa saya sedang menelaah dokumen proyek bandar baru di pinggir Kuala Lumpur, terdengar ketukan di pintu. Setiausaha saya masuk dengan wajah sedikit bingung. Tuan Pengarah, ada seseorang yang ingin bertemu dengan Puan Pengerusi. Saya membetulkan letak kacamata dan mengangkat kepala. Siapa? Apa sudah ada janji temu? Belum, Tuan. Beliau hanya mengatakan bahwa beliau adalah kenalan lama Puan Pengerusi. Namanya Reza Hakimi. Reza Hakimi. Nama itu berdentum seperti petir di langit cerah. Saya membeku di tempat. Pena yang saya pegang jatuh ke meja dengan bunyi klik. Mantan suaminya, lelaki yang telah mendorong Aisyah ke jurang keputusasaan dan nyaris menghancurkan seluruh kumpulan. Dia sudah bebas. Untuk apa dia ke sini? Untuk balas dendam, atau merancang sesuatu yang lain? Saya terus bangkit dan bergegas ke ruang kerja Aisyah. Dia sedang berdiri di dekat tingkap kaca, memandangi pemandangan kota yang sibuk di bawah dengan pandangan melamun. Aisyah, panggil saya perlahan. Aisyah menoleh, melihat ekspresi serius saya dan mengerutkan kening. Ada apa, Amirul? Reza Hakimi. Dia ada di lobi, ingin bertemu dengan awak. Wajah Aisyah seketika menegang, matanya membesar. Sekejap, kilat ketakutan melintas, tapi segera digantikan oleh ketenangan yang sedingin ais. Dia menarik nafas dalam-dalam dan mengepalkan tangannya. Dia datang juga akhirnya, gumamnya. Tak usah ditemui. Biar saya yang turun dan halau dia.
Atau panggil pengawal keselamatan untuk seret dia keluar. Manusia tuh tak layak pijak kaki di sini, kata saya dengan nada marah. Aisyah menggelengkan kepala, mendekati saya dan meletakkan tangan di bahu saya untuk menenangkan. Tidak, Amirul. Mengelak bukan penyelesaian. Apa yang harus datang pasti akan datang. Lagipun, ini syarikat kita, tak boleh bertindak tak profesional. Suruh dia naik. Saya nak lihat, selepas 5 tahun di penjara, apa dia masih orang yang sama. Tapi saya risau dia akan sakiti awak. Jangan risau. Ada awak di sini, katanya sambil tersenyum lemah. Saya mengangguk lalu menelepon penyambut tetamu untuk mempersilakan Reza naik. Tetapi pada masa yang sama, saya diam-diam menghantar pesanan kepada ketua keselamatan untuk bersiap sedia di luar bilik mesyuarat, berjaga-jaga jika terjadi sesuatu. 5 menit kemudian, pintu bilik mesyuarat terbuka. Apabila Reza Hakimi masuk, saya nyaris tidak mengenalinya. Lelaki segak dan bergaya yang saya lihat di gambar telah lenyap, digantikan oleh lelaki separuh baya yang tampak lesu dan tua. Rambutnya sudah separuh memutih, wajahnya cengkung dan penuh kedutan. Langkahnya membongkok dan berat. Pakaian yang dipakainya bersih tapi usang dan terlihat kebesaran di tubuhnya yang kurus. Reza berhenti di tempat apabila melihat Aisyah duduk di kerusi utama. Pandangannya bercampur antara penyesalan, rasa malu, dan entah kenapa, sedikit kelegaan. Aisyah dan Encik Amirul, kata Reza dengan suara serak dan parau seperti gesekan besi. Aisyah menatapnya. Di matanya tidak ada lagi kebencian. Yang ada hanyalah pandangan yang bercampur antara simpati dan jarak. Duduklah, katanya sambil menunjuk kerusi di seberangnya. Reza duduk dengan berhati-hati. Kedua-dua tangannya menggeletar ringan di atas lutut. Saya berdiri di samping Aisyah, melipat tangan di dada, menatapnya dengan waspada. Apa urusan awak datang jumpa saya? Tanya Aisyah dingin. Reza ragu-ragu sejenak, lalu mengangkat kepala menatap Aisyah, matanya berkaca-kaca. Aisyah, aku tahu aku tak layak jumpa kau. Aku penjenayah, aku dah hancurkan hidup kau dan hasil jerih payah ayah kau. Tapi aku kesini hari ini bukan untuk minta apa-apa, aku baru bebas semalam, dan orang pertama yang aku nak jumpa adalah kau. Untuk minta maaf. Minta maaf? Cibir saya. Apa satu kata maaf kau boleh hapuskan penderitaan istri aku selama 5 tahun? Apa boleh kembalikan kerugian yang kau timbulkan pada kumpulan? Reza menunduk dalam-dalam. Suaranya bergetar. Aku tahu, 1000 kali minta maaf pun takkan cukup. Aku juga tak harap dimaafkan. Aku cuma nak cakap pada kau, Aisyah. Tindakan kau 5 tahun lalu tuh betul. Kalau kau tak laporkan aku akan terus tenggelam dalam dosa dan heret kumpulan perkasa ni ke lubang kubur bersama aku. Di penjara, aku banyak berpikir. Aku sangat menyesal. Aisyah masih diam, tapi saya melihat bahunya sedikit bergetar. Bagaimanapun, mereka pernah menjadi suami istri, pernah saling mencintai. Melihat orang dari masa lalunya hancur seperti itu, hatinya pasti goyah. Udara di bilik mesyuarat terasa berat seperti timah. Bunyi pendingin hawa semakin menonjolkan keheningan. Reza masih menunduk, tidak berani menatap lurus ke arah Aisyah. Saya melihat Reza, lalu melihat istri saya. Saya mengerti, dia adalah wanita yang pemaaf dan berbelas kasihan. Kebencian tidak pernah menjadi sifatnya. Sikap dinginnya hanyalah cara untuk melindungi dirinya dari luka masa lalu. Reza? Aisyah akhirnya bersuara. Suaranya sedikit melembut. Masa lalu sudah berlalu, awak sudah bayar kesalahan awak dengan 5 tahun di penjara dan kehilangan segalanya. Saya tak benci awak lagi. Reza mengangkat kepalanya dengan cepat. Dia menatap Aisyah dengan tidak percaya. Betul ke? Kau? Kau tak bencikan aku? Kebencian hanya akan buat diri saya sendiri semakin menderita. Aisyah menghela nafas. Saya pilih untuk lepaskan masa lalu dan melangkah maju. Sekarang, saya ada kehidupan baru dan seorang suami yang sangat mencintai saya. Saya tak mahu masa lalu yang kelam itu merosakkan kebahagiaan masa kini saya. Reza menoleh ke arah saya. Pandangannya menyiratkan rasa terima kasih. Terima kasih, Encik Amirul. Terima kasih sebab jaga Aisyah dan beri dia kebahagiaan. Saya baca berita, kalian berdua berjaya bangkitkan semula kumpulan ni. Saya ikut senang. Aisyah layak bahagia. Saya mengangguk ringan,
Walaupun saya tidak menyukainya, di hadapan seorang lelaki yang tulus dan telah kehilangan segalanya, saya tidak ingin menekannya lebih jauh. Apa rancangan awak lepas nih? Tanya saya. Reza tersenyum sedih, senyuman yang pahit di wajahnya yang tua. Aku tak tahu. Mungkin akan pulang kampung, usahakan sepetak sawah untuk habiskan sisa hidup aku. Dunia ini bukan tempat aku lagi. Aku cuma nak hidup tenang dan tebus dosa. Aisyah membuka laci mejanya dan mengeluarkan sebuah sampul surat. Dia menolaknya ke arah Reza. Ambillah nih, anggap saja modal kecil untuk mulai hidup baru. Jangan tolak, ini uang pribadi saya, tak ada kaitan dengan kumpulan. Reza menatap sampul itu, tangannya menggeletar. Dia menghulurkan tangan hendak mengambilnya, tapi kemudian menariknya kembali. Dia menggelengkan kepala dengan keras. Tidak, Aisyah. Aku tak boleh terima uang kau. Hutang aku pada kau dah terlalu banyak. Ini adalah harga diri terakhir yang aku miliki, tolong jangan ambil itu dariku. Aku masih sihat. Aku boleh cari nafkah sendiri. Setelah berkata begitu, Reza bangkit berdiri dan sekali lagi menundukkan kepala kepada kami. Selamat tinggal. Semoga kalian bahagia. Kumpulan perkasa pasti akan semakin besar di tangan kalian. Dia berpaling dan berjalan pergi. Punggungnya tampak rapuh dan kesepian. Melihat susu kurusnya yang menghilang di balik pintu, saya diliputi perasaan bercampur antara marah, simpati, dan kasihan pada seorang manusia berbakat yang salah jalan. Sebaik sahaja pintu tertutup, Aisyah merebahkan kepalanya di atas meja dan menangis tersesak-esak. Saya menghampiri dan merangkul bahunya. Awak dah buat benda yang betul, memaafkan orang lain adalah cara memaafkan diri sendiri. Sekarang, kita tak akan dihantui oleh hantu masa lalu lagi. Aisyah mengangkat kepala dengan mata penuh air mata. Dia menatap saya, tapi senyuman mula terkembang di bibirnya. Ya, rasanya lega sangat. Macam baru saja letakkan batu seberat 1 tan. Terima kasih sebab ada di sisi saya saat ini. Saya menyeka air matanya. Jangan menangis, nanti tak cantik. Apa kata malam ini kita adakan pesta perayaan? Pesta untuk raihkan kembalinya kedamaian di hati awak. Kami saling memandang dan tertawa. Di luar, hujan mulai turun lagi, tetapi langit di hati kami sudah cerah. Setahun kemudian, hari ini adalah hari ulang tahun ke-30 kumpulan perkasa sekaligus ulang tahun perkawinan pertama kami. Seluruh bangunan ibu pejabat dihiasi dengan bendera dan bunga-bunga meriah. Acara perayaan diadakan secara megah di Dewan Persidangan terbesar di bandar. Dihadiri oleh ribuan pekerja, rakan niaga, dan pegawai kerajaan. Aisyah berdiri di atas pentas memberikan ucapan yang merangkum perjalanan setahun yang penuh badai namun gemilang. Di bawah kepemimpinannya dan sokongan saya, kumpulan perkasa tidak hanya berjaya melalui krisis, tetapi juga mencapai pertumbuhan yang memecahkan rekor. Selepas acara rasmi selesai dan majelis resepsi dengan champagne dan hidangan mewah bermula, Aisyah tampak lelah. Dia mengenyitkan mata ke arah saya, memberikan isyarat ingin lari. Saya terus faham. Seperti kanak-kanak yang ponteng sekolah, kami diam-diam menyelinap keluar dari majelis dan menahan sebuah taksi yang kebetulan lalu di dekat pintu belakang. Kita nak kemana? Tanya Aisyah semasa taksi mula meninggalkan keramaian pusat bandar. Ke tempat di mana kita sepatutnya berada, jawab saya sambil tersenyum misteri. Taksi berhenti di depan bangunan pejabat lama kami, tempat saya dulu menjadi staf biasa dan Aisyah menjadi pekerja kantin. Sudah setahun kami tidak ke sini, bangunan pejabatnya masih sama, tetapi pokok-pokok di depannya tampak sedikit lebih tinggi. Saya sudah meminta izin pada pegawai keselamatan sebelumnya untuk boleh masuk ke kawasan kantin. Sebaik sahaja memasuki ruangan yang biasa itu, begitu banyak kenangan menyerbu. Meja dan kerusi keluli tahan karat yang masih berkilat, dan aroma makanan yang khas. Kantin itu sepi karena sudah lewat waktu makan tengah hari. Hanya beberapa petugas kebersihan yang sedang bekerja. Ini Kak Aisyah kan? Terdengar suara yang biasa. Ketua pasukan makcik-makcik dapur berhenti memegang batang mop. Aisyah melepaskan cermin mata hitamnya dan tersenyum cerah. Ya, Makca. Saya Aisyah. Ya Allah, Kak Aisyah. Makcik itu melempar mopnya dan berlari memeluk Aisyah. Makcik-makcik dapur yang lain ikut berlari keluar dan mengerumuni kami. Mereka menyapa dengan gembira. Mereka tahu dari berita bahwa Aisyah sekarang adalah seorang pengerusi konglomerat,
Tapi mereka tidak pernah menyangka dia akan kembali melawat tempat yang penuh minyak ini. Kak Aisyah, lain betul sekarang. Jadi tambah cantik dan berkelas, kata Mak Jah sambil mengagumi gaun sutera Aisyah. Saya masih Aisyah yang dulu juga. Mak Jah, kata Aisyah sambil tersenyum dan berjabat tangan dengan mereka satu persatu. Apa kabar semua? Macam mana kerja sekarang? Kami duduk di meja yang biasa di sudut kantin. Mak Jah berkeras masuk ke dapur untuk memasakkan sesuatu untuk kami. Mak Jah masakan soto ayam, ya? Kan kesukaan Kak Aisyah. Boleh juga, Mak Jah. Maaf jadi menyusahkan. Rindu juga dengan soto buatan Mak Jah, jawab Aisyah. Tak lama kemudian, 2 mangkuk soto ayam panas, nasi putih, dan beberapa potong tempe goreng disajikan. Makanan yang sangat sederhana dan biasa, tidak boleh dibandingkan dengan hidangan pesta di Hotel 5 Bintang. Tapi anehnya, rasanya begitu lazat. Saya dan Aisyah makan dengan lahap sambil mendengarkan cerita makcik-makcik itu. Seluruh kantin dipenuhi gelak tawa. Setelah selesai makan, Aisyah mengeluarkan beberapa sampul surat tebal dari bagnya dan memberikannya kepada Mak Jah. Mak Jah, ini hadiah kecil dari kami. Terima kasih banyak sebab dah baik dan bantu saya masa saya tengah susah-susah dulu. Makcik itu menolak, tapi Aisyah dengan tegas meletakkan sampul itu di tangannya. Tolonglah terima, Mak Jah, biar hati saya tenang. Tanpa waktu saya di sini, tanpa soto ayam buatan Mak Jah, saya tak akan jumpa Amirul dan tak akan ada saya yang sekarang. Keluar dari kantin, kami berjalan bergandengan tangan di bawah pokok semarak api yang sedang berbunga lebat. Aisyah menyandarkan kepalanya di bahu saya dan menghela nafas puas. Hari ini hari paling bahagia dalam hidup saya, Amirul. Saya juga. Rasanya tenang sangat kembali ke sini. Dimanapun kita berada, apapun posisi kita, tempat ini adalah titik awal kebahagiaan kita, kan? Betul. Aisyah menggenggam tangan saya lebih erat. Terima kasih sebab bawa saya ke sini, mengingatkan saya bahwa setinggi manapun jawatan saya sebagai pengerusi, saya selamanya adalah Aisyah, makcik kantin, dan istri kepada seorang pekerja biasa bernama Amirul Hisham. Taksi membawa kami kembali ke pusat bandar semasa senja mula tiba. Saya meminta pemandu untuk berhenti di Menara Kuala Lumpur. Saya ingin melihat matahari terbenam, angin di ketinggian terasa sejuk, membawa nafas kota yang dinamik di bawah kami. Kami berdiri di dekat pagar pembatas, menyaksikan bebola api matahari perlahan-lahan tenggelam di balik ufuk. Semburat jingga mewarnai seluruh langit, membuat rambut Aisyah berkilau indah. Saya memeluk pinggang Aisyah dari belakang dan menyandarkan dagu saya di bahunya. Tengah fikirkan apa? Aisyah meletakkan tangannya di atas tangan saya. Pandangannya masih tertuju ke ufuk yang jauh. Fikirkan jalan yang sudah kita lalui, dari bilik sewa sempit sampai ke puncak kejayaan ini, semuanya macam mimpi. Ada saat-saat di mana saya rasa akan hancur. Tapi karenamu, saya boleh bangkit dan terus berjalan. Saya membalikkan badannya dan menatap dalam-dalam ke mata coklatnya yang lembut. Awak tahu, orang sering kata di sebalik setiap lelaki berjaya, ada wanita hebat, tapi bagi saya, sebaliknya juga berlaku. Di sebalik kembalinya, Srikandi besi yang tangguh, ada cinta kecil saya yang kukuh. Saya bangga boleh berdiri di belakang awak dan jadi sandaran awak. Aisyah tersenyum dan mengusap pipi saya dengan lembut. Amirul, awak suka tak kehidupan sekarang? Tak terlalu berat? Berat, tapi berbaloi. Saya belajar banyak, jadi lebih dewasa, dan yang terpenting, saya boleh kongsi segalanya dengan awak. Bagi saya, itulah kebahagiaan. Aisyah mengangguk, matanya berkilauan dengan kepercayaan dan cinta. Saya nak tanya satu hal. Awak lebih suka saya yang mana? Siti Aisyah sang pengerusi yang berkuasa atau Aisyah si pekerja kantin yang dulu selalu cemas soal uang belanja? Saya tertawa dan mencium dahinya dengan ringan. Soalan yang sukar, tapi saya akan jawab jujur. Saya berhenti sejenak, menatapnya dengan penuh cinta. Saya tidak mencintai seorang pengerusi. Saya juga tidak mencintai seorang pekerja kantin. Saya mencintai seorang wanita bernama Siti Aisyah. Seorang wanita yang dalam apa jua keadaan, tidak pernah kehilangan kebaikan hati dan ketangguhannya. Wanita yang masakan soto ayam terbaik dalam hidup saya, dan wanita yang bersama saya mengemudi kapal perkasa melalui badai. Siapapun awak, dimanapun awak berada, apapun yang awak lakukan,
Selagi awak ada di sisi saya, disitulah rumah saya. Disitulah segalanya bagi saya. Mata Aisyah berkaca-kaca. Dia memeluk leher saya dengan erat. Terima kasih, sayang. Awak adalah hadiah terbaik dari Tuhan untuk saya. Kita bukan hanya suami istri. Kita adalah pasangan hidup, rakan kongsi seumur hidup. Betul, rakan kongsi seumur hidup. Menua bersama, melalui semua suka duka kehidupan bersama. Matahari telah sepenuhnya terbenam dan kota mula menyalakan lampunya. Jutaan cahaya berkelip seperti bintang yang turun ke bumi, mencipta pemandangan yang magis. Di sana, di puncak kota, kami berpelukan, merasakan kedamaian dan kebahagiaan yang meresap ke setiap sel tubuh kami. Perjalanan dari dapur hingga kerusi pengerusi eksekutif memang panjang dan berliku, tetapi ia membuktikan bahwa cinta sejati dan kesatuan hati boleh mengalahkan segala rintangan. Dan kisah kami, kisah Sri Kandi Besi dan pekerja miskinnya, akan terus menulis bab-bab baru yang lebih cemerlang dan hangat di masa depan. Terima kasih karena telah menonton video ini sampai akhir. Jika Anda menyukai cerita hari ini dan ingin terus mengikuti kisah-kisah yang inspiratif dan mendalam, jangan lupa untuk menekan butang suka dan melanggan.